Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia. Taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso Lulu o Iulai aso 5, 2023. Ua faaopoopo e le Atua le faitau aofa'i o aso o le soifua i le mamalu o le atunuu i le suisuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai ma nai o latou faletua, ia aemaise foi le laveloa o Samoa i ona tupu ma ee, tama ma tinā matutua, le aosinasina o le atunuu o e o lo o tapuaia faiva o Samoa i aso uma, ia aemaise o tupu ma ee o le atunuu seia oo lava i alo ma fanau. Viia ma faafetai le alofa o le Atua ua aulia fiafia mai lenei taeao matagofie. Ua faaopoopo e le Atua le faitau aofa'i o aso o lo outou soifua. Faafetai i le Atua ona o le ola tului, soifua tului, ia aemaise foi o le malosi ua mafai ona foai mai i lea aso ma lea aso, ua mafai ai ona faatino tiute ma faiva e masani ai. E faatalofa atu ai i auauna totofi a le Atua ma nai o latou faletua i so o se fata tapuai, ia aemaise le susuga, le Afioga ia Patele Marcus Hazelman, le Taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta, lau Susuga i le Faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, lau Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i Susuga i le Toeaina le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga, Susuga i le Faafeagaiga Rev. Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta. Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katanari. Pastor Sagele Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Julia Moli, le tina malolo manumalo. Pastor Ainuu Muliaga Aviisa Vainaea ma le faletua ia Saipeti. Le paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga a le motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Faatu, Tootoo o Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo o Samoa, Lana Afioga i le Tuiaana, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soliai Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua, ia aemaise foi o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faletauloa Manu Boots Salele ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Le tapuaiga a le ao sinasina si o tatou atunuu, le Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Ia aemaise foi le fetalaiga ia Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta. Alofi Po Lepa Tuu ma Viena, aemaise foi Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli, good morning Moli. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Miti Edwards, Ainini Tipa Ropeti, good morning. Pea foi Telesia Sekolasi Tikato'o, talofa Telesia, Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalavaau, Tiotio i Nuuese Paula Banks, pea foi Selina Aling Nahil, Elisapeta Marceline, Maria Akia, Sinalei Burton, le afioga ia Tuala Maria Blakelock, Tina Matua ia Pepe Siitia Epa faapea foi Galuafi Saufoi, Eseta Tamala, Maluloto Matagi, malo lava le tapuai ia te outou tina matutua, ia aemaise foi le afioga ia le fetalaiga ia Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuatele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau. Malo lava le tapuai ia te oe le tama matua, Gafopula Saluatele Moasi ma le tausi ia Susana, good morning. Le malu ma le afioga ia Fafagu Lealamisa, Lealamisa, malo lava le tapuai, tama matua ia Tapuai Lefau ma Pepa, talofa Pepa, Felise Tautolo ma le faletua, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Lilo Fotua Manu ma Baby Fretton, Toalima Pope ma Faiainoa, talofa Noa, Papaolii Paulo Ioane ma Akenese, fetalaiga ia Moemalo, Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Puipuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, good morning. Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, Paliitele Moagutu Tiapunaolo Tago ma le faletua, Faanaea Upu o le Vavau Aii ma Faamalu, Mati Malaga o Ma Seiuli Lagolago, malo le tapuai ia te oe le tama matua, Fatialofa Pouvi ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, Saipele Kome ma Anofale talofa, pea foi Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selesitina, Tuapepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, talofa Eloisa, Tauetia Taafua Sua ma Roini, faafetai lava tusitusi mai Roini. RJS, TVU Pati, Ross Tuiletufuga, pea foi le afioga ia Lolo Matauama Gafo, Lolo Matauama ma le faletua ia Gafo Sefulu Paulu Ului, malo lava le tapuai. Vaitovi Filemoni ma le faletua, Solomona Solomona, talofa Kin, pea foi Vita Smith, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, Falanaipupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma Diane, good morning. Pea foi Tupai Faasalafa ma le tausi ma le aiga alii. Ia, le maualuga o le Komiti Tumama ia Tiosa Faatonu Niumata, pea foi Maumau Salafa, talofa Maumau, manuia galuega Atalina Patio Lesitaoa, Heni Autagavai Toa Mataio, Onosai Tufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Ayang, pea foi Gretel Matagi, Jacinta Vitaliano, aemaise foi Toetu Simati, malo lava le tapuai i le tou Komiti, malo foi faafetai le agalelei. Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu, pea foi Petronia Salele, Veni Kuva ma Anita Siliva, Leuii ma le faletua ia Peta Salue, Finau Moni, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fonoimoana Lagaaia Pelesauma, good morning. Kolisi ma a Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugataoa Mati Elive ma Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Tauā Fesili Amituanai ma Lisi, good morning. Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea, Peretise Moevao, Falealii o Tumua Vili Anau, pea foi le fetalaiga ia Levave ma Monica Pale Smith, Faavavau ma Auvai Faava, Afa and Lau Brown, Vaea and Janet Langsui, Faanaea Tiatia Savaliga ma le faletua, good morning. Amata Fai Avito Iosefo ma le faletua, Moto Sagele Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau ma Berenice, pea foi ia Fanua Fou Maulalo, Turo Maulalo, Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo Pitone, Tauvao Esekia, Laulu nai le Vaotele Uepi, faapea foi Taatiti Mokisiota, Afioga ia Tuifaasina Birkin Tauvao Hiro, P Weaver, Faigafa Miss K Eneliko ma Ana Vaosa, Talaiga ia Alofi Posia Moape Lua ma Rosita, Matafeo Ramota Hilton, Laina Leata Tipi, good morning Laine, pea foi ia Malia Niva Eti, Uliuli Tavai ma le aiga, Faumuinapo Wesi Tagilima ma Tania, Ulugia Vaeluaga Seupule, aemaise le tapuaiga i le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, Fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le Tausi ia Natia, Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Lomiga, Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy, pea foi ma le nofo a alo, le tapuaiga a le Sao, Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki. Tatou faatalofa faapitoa i le fetalaiga ia Samau Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani Samau, tausi ma le aiga alii ia viia le Atua. Tatou maua se tala fiafia ai. Malo faafetai Samoa i paaga a le Maota Samoa o viiga o le Atua i le tou tapuai, tou tapuaiga, le tou tatalo, ia ua iu manuia ai foi le tatou faamasinoga pei ona alofaiva atu i ai le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le tatou hero ma le maualuga o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa. Malo tatalo, malo le tapuai ia te outou matua matutua, aemaise foi susuga i auauna a le Atua ma nai o latou faletua. Ia, o lea e Ae malo lava le faafogafoga mai le mamalu o si o tatou atunuu, ae tatou te le i o atu se tatou pese, ia o lea ua sauni mai le ataatanoa a le Tesa i Samoa aemaise foi le latou vaega, ia le matou api o foliga, ia lea o le a faamau le tou komeni i luga, tou faatalofa faaaloalo mai, ia e i ai foi se taimi ia tatou taliu atu i ai. Ia talu ai lea ua mafuta mai le ataatanoa a le Tesa, ia ma le Afioga foi i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, le alo o le Malietoa, Susuga ia Tuilaepa Lupesoliai Fatialofa Auelua Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, ia malo foi le onosai, malo le tatalo, malo le tautua atunuu. Ua faafetai, Ua faafetai, ua malie mata e vaai. Ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, i lou nei faamoemoe. Hip, hip. Hey! Ia, ou te talitonu o lea ua faatasi mai le Afioga i le Taitai Sili. Ia, o le aso lenei e tau ai le upu a toeaiina, ua taia le vaai, taia le tafao, taia le faalogo. Ia, o nei tulaga uma lava, ia, ua leva ona faatalitali atu i tama ma tina ma matua o le tapuaiga, aua foi sa e alofaiva aua foi tulaga faafaamasinoga. Ia lea ua aumai tali a le Atua, tatou vaai manuia, tatou vaai matagofie, ia e le o se mea la e nee ai foi le viiga i le Atua. Ia ae saunoa ia lau Afioga i le Taitai Sili, leva ona talitali atu nai tina ma tama matutua aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua, ia aemaise le loaloa o Samoa i le tatou polokalame. I lona taitaiina mai o le tatou soifua. Malie lava. I le po le po, le malologa. Ae ua agai i luma le tulaga o le lua leo malie. Kasi e foi atu. Pesepesega. Ae o se taeao fou foi lenei o le faagaeetia, ia, ona ua manuia le tapuaiga Malie o le lava. tatou atunuu, aemaise ia le loaloa o le tatou atunuu i tama ma tina sa nofo taputapuai po o fea o le a agai i ai le iuga o le faamasinoga. Malie lava. Ua leva ona taliga. I lau matau i le faamasinoga, e tusa ma le tolu, lona uiga mai le aso 24 o Aperila na uma ai le faamasinoga. Ia, ona sosoo ai le, ona faatali ai lea, e leva, lona uiga e 10 vaiaso, 10 vaiaso o faatali le iuga. Ua leva foi ona taliga. Ia, ma sa i ai lava ia ni matematega, nisi foi o le tatou atunuu, atonu o le mafuaaga ua tuai ai, se i uma lelei lava le fono o fai nei, ia ona faatoa laulau mai lea o le iuga. Malie lava. Ina ne i te i ua lau mai le iuga e manuia, ona ou toe auai lea i le fonotaga. Faapea foi ma le afioga i le sui usufono o Faleata, fetalaiga ia Leala, ona ma faalavelave foi lea i le fefaaliaiga o taofi. Ia, sa leai lava se manatu e le tulaga lena e ono tupu, e ono lau le iuga ma maua se avanoa e ma te auai i le Fonousu o lo o faagasolo. Ua e lelei. Ae peitai, o le aso ananafi na tuua ai le fono, tuua ai le fono i le taimi tonu lava na lau ai le faaiuga. Malie lava. O lona uiga, pei e vavalo tagata. Ioe. Tuua loa le fono faatoa lau loa le iuga. Manaia foi pe ana se i tolo e lau i le taeao nei. Ona faigata ai lea ona soosoo mea lua. Ae o le tuua a le fono lau loa ma le iuga. Ua pei ni ua pei ni perofeta vavalo o tatou tagata. Ia, a o le tulaga lena, e momoli foi le faafetai i le tapuaiga a Samoa. Faafetai foi i lua polokalame faifaipea. Faafetai lava. Ua mafai ai ona maua e tagata ia talaaga uma o le faagasologa o faamasinoga, ia aemaise foi ia le itu lautele, tulaga lautele o le atinae o Samoa. Ia, faapea foi ma le pulega a Malo o lo o faagasolo nei. Tele la outou galuega o lo o faatino. Faafetai lava. E anoano le mau leitio. Malie lava. Seivagana lava le Maota o Samoa. Ia ma le isi foi leitio lena e faatino e le isi foi tamalii lauiloa o le tatou atunuu. Ua leva ona ia faatinoina ia lea foi galuega. Ia peiseai na o le pau ia o le leitio, a o le anoano o le leitio, ia, e sao uma i le tulaga lea o le faaleaga mai i lenei foi Vaega Faaupufai. Malie lava. O lau faafetai lea i le tapuaiga, faafetai foi i le tauaveina o le o mea moni o lo o taumafai ai si a matou foi taumafaiga a sui usufono o lo o totoe nei i totonu o le Palemene. Malie lava. Malie lava. O le e faapena foi ona momoli le faafetai i le aufaitatalo sa o latou talosia pea ma tuu atu i luma o le Atua ina ia faatupu pea le agaga o le filemu ma le fefaamagaloa'i. Malie. Ma le onosai, aua o mea faapenei e vatau ai le tele o atunuu. O lea lava tatou te tilotilo atu. Ioe. I faalavelave e tutupu mai le tele o atunuu o Europa, na mua i malae ai nei mea o upufai o Malo. Ia e le gata i lea, a o Afelika, Asia, ua fetauai, fefasiai tagata, susunu taavale, susunu fale. Ae sau le mafuaaga, o le ua le lava e tagata onosaia le maualuga o le tau o le soifuaga. Oi lelei. Ua le lava e tagata onosaia le fia aai ma le fia feinu ma le peo o le faasoloatoa o le eletise. Ua le lava e tagata ona faafeagai ma Malo ese folafolaga e fai ae ese mea o atu fai. Malie lava. Ua le lava e tagata le tulaga o iuga o faamasinoga e fai. Ua le lava e tagata ona faafeagai ma le saua o i latou o leoleo faapea foi ma fitafita. E o atu ai i fale o aiga ma faaoo i ai le ia uiga o amioga e le talafeagai ma le soifua o soifua faatuatua o tagata. Lea e tutupu lava i le lalolagi i le taimi lenei. Malie lava. O le aoga foi lea o le maoae o le tulaga ua i ai Samoa. I le itu lava lea o fesootaiga tau TV ma telefoni e pei ona faatino i le matou taimi. O le a lava le faigata ma le taugata, ae sa matou faatinoa atinae tetele nei ina ia faigofie ai nai o tatou tagata ona malamalama i taualumaga o faigamalo o lo o tutupu i fafo, avea ma aoaiga ia i tatou, ina ia tatou iloa ona faaauau pea pulega lelei. O le ala lena ua ou manatu ai e tomua ai a tatou upu i lenei taeao. Malie. Ou te faamalo foi i alii faamasino. Malie lava. E ui lava i nisi foi o iuga sa matou le fiafia i ai, mai ua ina matou toe sulufai lava i le faamasinoga e toe iloilo. Ia, o lea e i ai isi faamasinoga o lo o mulimuli mai. Malie. Ae pei o le faamasinoga o le aveeseina faamalosi o le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E faapei o le aveeseina faamalosi o le Loia Sili a le Malo. Malie lava. Sa i ai i le matou taimi. E ui lava la o lea e i ai isi faamasinoga o lo o mulimuli mai, ae i le matou lava matau, ou te faafetai i le iuga lea ua faataatia mai. Malie lava. E tele lava le aoga o le iuga, ma o le matou faamanatu foi lea i faamasino. Ua 42 tausaga o ou saofai ai i totonu o le Palemene lenei o Samoa. O le faipule faitulafono o le Malo o Samoa. Malie lava. Tasi le agaga o le Tulafono lenei, o le puipui o aiatatau a tagata o lo o manino ona faamaumau ma aumai malosi i totonu o le Faavae, aemaise o le uunaia o tatou tagata ia ola i le Tulafono, the rule of law. Malie. Na o le pau lava lea o le auala e atiae ai o tatou tagata. E aunoa ma lou fefevale i le sau o se isi fao au masini. Moi lelei. Fao au masini ma fao ese atu ni pisinisi mai le isi tagata. A le puipuiga lena lea sa taumafai i ai ia le HRPP i le 40 tausaga talu ai. Na afua ai ona faaaoga le upu lea puipuiga o aiatatau. Malie. E te le mafai ona maua se isi atunuu i le lalolagi o i ai le upu lea i se Vaega Faaupufai. O, na o Samoa i ai lana le Vaega Faaupufai ua tau aloaia o le vaega e puipuia aiatatau a tagata. Malie lava. Le aia e te ola saoloto ai, e fai mea lelei, fai galuega lelei. E te e ola saoloto ai, e te tauvā i pisinisi e aunoa ma lou fefe. Malie. I power se Minisita o lo o i ai le pule. E te le fefe i le ulufale mai o ni tagata solitulafono e ono aumai, aumai ni auupega e aunoa ma le ma le faailoa aloaia e tusa ai ma le puipuiga o le tatou atunuu mai le aumai saoloto i totonu o Samoa o mea nei o fana taavili, ituaiga fana eseese, aumai faanana, aemaise o mo mea o le aisa o fualaau faasaina, ua tele ina leaga ai le olaga o fanau. Ua addicted, ua ua mea na e fai e le toatele. E oo i aoga faatau fanau tagata e maua tupe aua e tuu i ai tupe i tamaiti aoga. Amata ai lea o afaina le olaga o na tamaiti. Malie lava. O le tulaga lea sa tauai le tatou Malo ma tatala ai le avanoa e saoloto ai le faatalanoaga o mataupu i totonu o le Palemene. E, o taimi ia a felafolafoai le Palemene, lea ou te talanoa atu i taimi sa ou sau ai. A felafolafoai le Palemene, e tau saosaoa le alu a le Fofoga Fetalai. O upu ia e matou te faamanatu i le Fofoga Fetalai. E le milia faauu upu o Samoa i totonu o le Palemene. Malie. Ia tatala le avanoa ma ia talatalanoa. Aisea? Leaga e i ai mataupu e tatau ona oooo i ai latou i totonu e ono faaaoga sese e se Palemia e tulai mai ma sana Kapeneta pe afai ua oso i le ulu le femikai ma le faamaualuga ua umia le power. Malie lava. O le tulaga faaeteete lena na ala ai ona fau Tulafono. E puipuia le soona faaaoga e latou ua umia le power. Ia, sa faaeteete foi i ai le Fofoga Fetalai i na ona aso. Aua e vave lava ona oo i ai upu. E i ai le taimi na tulai ai le matou taitai ia Vaai. Ia ina ua tau malosi mai le pao mai o lana lauga i totonu o le Palemene e le faipule o le Malo, Tupua. Ae tu atu Vaai, ou te le nofo i lalo. Afai ua e faafefe mai au e tuli au fafo, tuli! Tuu e a? E le i tulia i fafo e le Fofoga Fetalai. E tu atu ia le isi o matou faipule suafa ia Jack Nessler, o le taulealea. Ma sa taga ai ia taulealea ona saofai ai i totonu i na ona aso. Ia, ae faatonu e le Fofoga Fetalai e nofo i lalo. Ia tu atu foi le taulealea ma fai atu. E taua mea ou te fai atu ai, e le tatau ona e, tatau ona e malamalama. Ia ma faaalu lava le faagasologa. Fofoga Fetalai e loloto le tofa. E a taimi e le o ni Atua foi Fofoga Fetalai latou. Malie lava. Ae pei o le Tusi Paia lea e mulimuli ai Fofoga Fetalai, o le tuuavanoa. Ae a uma felafolafoaiga i totonu o le Palemene, toetoe ina a foliga mai o le a misa, ae omai lava i fafo, talie, uma. Malie. Malie lava. A nei mea ua tutupu i le taimi lenei, ua ave i le faamasinoga, ua tutuli, tuli faamoamoa, tuliga muamua maua ma Leala. E leai se tapulaa. O le, o lau vaai ia i le mea lea, na fai fuafua le faaupuga lea, a te i ua ma faamavae ai, ae ma te o i tua e toe o i le palota toe omai ai. Malie lava. E omai lava totonu o la e tumau lava le iuga lea e oo i le faavavau. O le uiga lena o le faateaga lea na tea ai maua muamua. Ua toe agai i ai upu. O le faateaga e leai se tapulaa e oo i le faavavau. Ou te faafetaia ona ua avatu le talosaga i le Faamasinoga. Tali mai le Faamasinoga. E le talafeagai ma le Tulafono. Ona toe liliu foi lea o le Taitai o le Malo ma le Fofoga Fetalai ma le latou vaega. Toe faaauau, toe fai le isi lafo, toe faatea maua. Ae 2 tausaga. A o lea faatoa uma atu le isi 6 masina, o lona uiga. Malie lava. O le aofaiga e 2 tausaga 6 masina. Tusa o le afa o le nofoaiga. Leai ma se totogi. Moe lelei. Ona uma lea, ae toe faakopikope atu ma le isi ma le isi faaopoopoga. E ua pule mai latou i le tofiga o matou taitai ma sui taitai. Malie lava. O se mea e sa tele na oo i ai le se Fofoga Fetalai. Malie. Ma se itu, oi, ma se itu o le Malo. O le pulea mai a latou tofiga o le o le vaega e agaia le Malo. E matautia nei mea. Toe pasi ai ma le Tulafono Faakopikope. Tapu ai le lou toe talanoa po o le ala i so o se tagata tusitala, po o so o se TV, po o so o se leitio, e aofia ai ma outou. Malie lava. A o le aiatatau lea, o lea i lalo o le Faavae. E fai la le mea lea, ae tuu mai ia i matou, e le o matou o ni vale faataitai, o matou e malamalama lelei i Tulafono. Malie lava. Aemaise la matou nei ua fai si leva i totonu o le Maota. O le ala lea, na tupu ai se manatu, o le a toe ave foi le Tulafono. E ui lava la ina i ai foi ma leo faavaivai loto, e maimau le taimi, e avatu foi tuvailua ai le faamasinoga. Malie lava. Ae le i vaivai ai ia le vaega. E tasi lava le agaga atoa. Faaaoga pea le faamasinoga, leaga o le lala na faatu aloaia i lalo o le Faavae. O mea uma mo le puipuiga o le Malo, o lo o taoto i totonu o aiaiga o le Faavae. E puipui uma ai tatou uma. E see ese loa ma le Faavae, malapapala loa le mea e oo i ai Samoa. Malie lava. Ia ua tatou faalogo foi oo lava i le fonotaga i le aso Faraile lea talu ai. Toe saunoa ai lava le Palemia, e pule a matou i matou faiga faavae. Malie lava. O lona uiga, po o le faavae lea e faapea mai, sa le mea lea, o e le tea i ai le Malo. Malie. A ua le faatasi, pe faalua, a ua faatele ona saunoa i ai le Taitai o le Malo i totonu o le Palemene. A o lea matou te matau. O lea la e taua le taua tele le taiala lenei ua matou faataotoa. Malie lava. A aliali mai loa ni mea, ni faiga soona fai, ua soli ai le Faavae ma Tulafono a le Malo. O le Vaega lenei Faaupufai, o le a ia ave i le Tulafono. Faafetai lava. Leaga e mafai foi ona ave lava i so o se isi. Malie. Pe a mafaufau atu loa i seleni, o i ina tonu lava Moe lelei. E faavaivai loto. Ae o le loto tetele o lo o i nai faipule toaitiiti o lo o tumalosi pea ma tauave le HRPP. O le latou loto tetele faatasi ai ma le tou fesoasoani mai i le itu tau tupe, o lena foi ua matou loto tetele ma matou avea loa lea mataupu ma lea mataupu. Ae tuu pea i le Atua le matou faatuatuaga, ia liligi ifo e le Atua faamasino ia le tomai ma le lototele ina ia faataua le latou valaauina. O le tulaga lea o tatou tu ma tatou agaifanua ma le va i le tulaga faaletagata ma tofiga, e le o se tulaga faigofie i totonu lava o Samoa ia. E a foi, e ala ona ou talanoa i le itu lena, e leai lava se mea e eseese ai ma totonu o nuu. O totonu o nuu, e i ai tagata togisala, e i ai tagata matai e vaesala. Malie lava. O le nuu foi ia, o le fono lea faitulafono. Tusa lelei lava ma ituaiga faigamalo faatemokarasi a papalagi. A saofai loa ia le nuu, alii ma faipule o le a fono, e oo loa le faatofalaiga i mataupu ia ua soli ai le ia Tulafono a le nuu, e alu ai lava ma le sala e le matai ua tofia, o ia e togisala. A o lea e saofai mai le matuatala ia alii o le nuu. O le isi lea latou function, o le isi lea latou tiute, o le vaesala. Lona uiga o le tatalo mai, faamagalo le atalii, po o le tuutu'i faamagalo le sala. E ono omai foi la faapea e tuutuu i luga le sala, pe a faalogo mai e le fetaui le faaiuga ua fai e le vaesala ma latou o lo o nonofo i pou o lauga. Ia, o faigamalo la a nuu tusa lelei lava ma faigamalo faatemokarasi, e i ai le Kapeneta e faia tonu. E i ai le Palemene pasia tonu ia Tulafono. Malie. E i ai le Faamasinoga e faasala latou ua soli Tulafono. Pau lava le eseesega, ua ese, e eseese lala, ese le lala o tonu fai, ese le lala o le Palemene e pasia Tulafono, ese le lala o le Faamasinoga. A o totonu o le nuu, o matai lava ia ia e saofai i totonu, o latou na a oo i le taimi o le fono e lotea uma lava mea ia e tolu. O lo o i ai le power i totonu e lotea ai mea ia e tolu. O le ala lena e taua ai ia i matou, e malamalama lelei i faiganuu. E tatau foi ona faasao ni mea faaletonu. Aua e sese loa le faaiuga, ona alu sese ai lava lea. O le a le mea e tulai mai ai? Na o le fetaai ma le fevesiai ma le fetauai o nuu. Malie lava. O le ala la lena, e le tagata lea vaesala, ae sala se isi o lona aiga, ae aliali mai ai se sala ua le talafeagai. O lona uiga, ua faaauau. Malie. Malie lava. E le umi lava, ae pao mai loa e isi lauga, le talafeagai. E le talafeagai ua e faaauau. O le maoa ae lena o aganuu o Samoa. E fetufaai le avatū aumai ona faatoa fai ai lea o le tonu. O le o tagata foi o lea saofafai i le fono, ua leva. Nisi o tama ua 40 tausaga. Malie lava. Ua maoae lo latou malamalama i tu ma agaifanua. Maoae. O ai ala le alii sili? Le tagata o lo o i ai uma le power i totonu o le nuu. E ave i ai faaaloaloga ma e faalupe o le tupu. Malie. Malie lava. A saunoa loa le tupu, aua ne i toe faalavelave se isi. O le mea matautia lena i le aganuu o Samoa. E alu alu lava le faatalanoaga ma ave i ai le faaaloalo. Ia, ona pei lava lea o le tulaga masani. E te tuua loa se power i se tagata, po o ni nai tagata faaaogasese loa. Malie. O le mea foi la lena e tupu i totonu o nuu. E power loa se toatasi, amata loa ona piopio. E alu alu lava ua le lavava e matai o le nuu le amio piopio. Ia fai loa ma le iuga, faatea. E lata mai le tuaau i le mea ako i ai. A o lea sa avea ma tupu. Malie la. O le ala lena i totonu o Samoa. E faigata tele ona faafeagai ma tagata foi e ua fia tupu. Aua ua manatu lava latou, talu ai o latou tulaga, talu ai o latou piitaga i isi sa tupu muamua, ae le o malamalama ai. O Samoa, e faapena aganuu. Malie lava. Na ona e sipa pafo ma le mafana. Afu ma oe. Uma lou kupu. Ua uma lou kupu. O le tulaga la lena, e le o malamalama i ai le toatele. Malie lava. E oo lava foi la i totonu o le Palemene, ia e faaeteete i le tulaga lea. Aua e nai isi o la e matau. Na ona e faaletonu lava momoli oe i le faamasinoga. Ia, ona oe loa lea o oe i le malaia. Malie lava. Ae se i fai atu lava sina au upu i le tulaga lea, le tulai mai o le faigamalo lenei. Mai le taimi o vaai sa matou galulue faatasi ma toeaiina ia ma Tofilau. E o le agaga lea, vaai a tatou tama fanau ua aoaoina, ave i ai le a foi le faaaloalo ma vave tofi i tofiga, tautua le atunuu. Faaaoga le latou tomai e tautua ai le atunuu. Tagata na ave i fafo, tupe a le Malo. Ia, po o le foi o latou i latou lava tupe, ae faaaoga le tomai. O le mea taua, o le isi foi Samoa e malamalama i tu ma aga faa-Samoa. E malamalama foi i le taimi e pio ai le Samoa. Moi lelei. O le tulaga taua lena, le mikamika o taitai o Samoa i aso ua tuanai. Ave le faaaloalo tama fanau o Samoa ua aoaoina e foi mai ma tautua le atunuu. O le va tapuia e faigata. O le ala lena na matou manatu ai loa o se mea faigata, ae fai lava. Tofi mai Vavaso Filipo, o le loia sa i totonu o le Palemene, sa Minisita. Tofi mai avea ma Faamasino Sili. O le uluai Samoa lena na avea ma Faamasino Sili. Valaau le Atua i le afioga ia Vavasa Manaia Filipo. Toe liliu atu le Vaega Lenei Faaupufai, tofi le afioga ia Patu Sapolu. Ua oo ina uma tausaga galue, litaea. Toe liu atu foi le Malo, toe tofi le, ia le Samoa o lo o i ai nei, ia Perese, e avea ma Faamasino Sili. Ona o le tulaga lena, lea e i ai le agaga o le tatou atunuu e mitamita Malie lava. i ana tama fanau. Malie lava. O le isi foi Samoa e tatau ona malamalama i tu ma aganuu o Samoa. O le mea lena, o le agai ai lau faamatalaga. Ia faataua e tama fanau o Samoa o latou tofiga. Nisi na ave i fafo i tupe a le atunuu. O nisi na aooga lava latou tupe o latou aiga. Ae a liliu mai loa e tautua le atunuu lenei, ia tautua ma le faamaoni, tautua ma le atoatoa i lona valaauina. Talitonuga ia e talitonu i ai tatou. Malie lava. Tagata ma le tofiga e tofi e le Atua. Ae i ai foi taimi e faalava ai Satani. Moi lelei. Afai na oo Satani ma faaosooso Iesu, o le Atua na i ai i le amataga, a o le i fausia lava se isi ituaiga fausaga o le foafoaga, ma auai ma auai le faatinoga o le foafoaga a le lalolagi lenei. Ae toe alu Satani toe faaosooso. E tau mai ai i ina le mamafa o le faaosoosoga. Moi lelei. Faaosooso ai tatou, ae pito mamafa ia i latou o auauna a le Atua. Aua e tasi le pau o le auauna o lo o mafai ona faaee i ona aao ua paia. Ma lana lauga ua uma ona faapaiaina e le Atua e paia. E toatele ai tagata e faasao mo le auaiga o le Atua. Ae tuu ane ia tatou, po o le fia afe ma afe ma afe o tagata e pauu, e le tutusa ma le tasi o le auauna a le Atua e pau. O le tulaga lena e taua tele ai ia le faataua le tagata o lona valaauina. O le taua o le mea lea o le tofi o le Samoa, e tatau ai ona ia silafia tu ma agaifanua a Samoa. Malie la. Aua ne i mama. O le taua o le itu lea, ona e tele maanoano a tatou tu ma tatou agaifanua e le malamalama ai papalagi. Malie. Ae mafai le tele ma i le tele ma le anoano o tatou agaifanua e sao ai ma le tagata piopio. Malie lava. Sao ai ma le ma le ma le isi matai ua manatu ua ia te ia le power e fai ai so o se mea. Malie lava. O le ala foi lena, lea na faatino ai nofoaiga mai aso ua tuanai, Tulafono, ina ia taofiofi ai aga piopio ia e aafia ai upufai. Malie. Malie lava. Aafia ai upufai, aemaise o filifiliga e fai. Mafuaaga na na faataoto mai ai ia Tulafono. A oo loa ina lalata i le palota, taofi. Ma e oo lava i le $10 e te avea i se tagata, o le matua solitulafono. Ua e faataua le tagata lena. Malie lava. Lona mafaufau atoa i le palota. $10. Na pau ai le isi Fofoga Fetalai. O le Fofoga Fetalai. Silasila i ai i le taua. Na ona avatu lava i le ia Patu, fai ma le iuga a Patu. O le ave o le $10 o le faatosina. Malie. Kolosi ma le peni a Patu. Na iloa lelei e Patu le tu ma agaifanua. Ua uma foi ona faataoto ia Tulafono e tapu ai mea na. A o le uma o le uma o le palota, faatoa taga loa. I la i le taimi lenei, e uma loa le palota e oo i le 3 tausaga, o i la e mafai ona fai lau faafetai e ala i lou oo ma mea e te alu e ave i lou itumalo. Malie lava. Ae afai luma mai i le taimi ua sa, e oo lava i le $10 o le lafo. Malo lava le onosai mai i le mamalu o so tatou atunuu. Se i toe tau faalelei mai le tatou fesootaiga ma Samoa. Maimau le saunoaga matagofie i le Afioga i le Taitai Sili, ia ae ui i lea, ia e mafai lava ona toe sosoo mai pe a maua mai fesootaiga. A lo o lena loa, faaaoga loa ma le tatou afi tusi. Se mea, mea le sao le afioga a Professor Afualo. Se mea worse. E ui anga pe le tatou internet. Ia, na ua toe taumafai mai le ataata noa o le tesa. I. Ia, saunoa mai ia. I. Vili mai, vili mai leaga lea na ou vili atu faamolemole a. Ia. Lea la vili, vili, vili direct faamolemole. I le ke le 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 afena le afi E a? Leai, leai vili sao mai pea i le, i le a foi i luga o le, i luga o le, o le messenger. Le le ua, la ua on ka ua luga o le messenger. Oi, ia, okay, okay. Le ua iai, ngai le maua atu lou vaka. Se mea ua ese le, a. Se mea ua ese. Ioe. Ke ofo le le malie o nei tagata a pe a se i faauma le. Ia, le ua iai, ia, le ua iai faafetai. Ia, faaauau le saunoaga le lau Afioga i le Taitai Sili. Ia. Ia. Ua omi lau tautalaga. A lea ua oo mai tonu lava i le faaiuga. I le faamasinoga lea ananafi. Malie lava. Ese le le taua ma le mikamika mo faaiuga e fai sao. Malie lava. Malie lava. E agai tonu lava i le tulaga o le amiotonu. Malie. E faigofie ona malamalama. O le ala lena o lea e ave ai lau faafetai. Tai lava. I alii faamasino, ia faataua le latou tofi. A faataua le latou tofi. E faapei ona agaga i ai taitai o le atunuu nei ua ua faiilagi le folauga. Malie lava. Aemaise matou o lo o tulai pea i le foe e mitamita i le vaai atu o tama fanau o Samoa aoaoina e le compromise a latou faaiuga o le amiotonu. Malie lava. Ma ia malamalama lelei o tatou tu ma tatou agaifanua. E i ai foi tu e le lelei. Ma aua ne i alo ai i le faatinoina o le amiotonu. O le toatele foi o tatou tagata ua aoaoina, ua aoaoina, malamalama lelei i le faaiuga pe a, pe a sao, malamalama foi i le faaiuga pe a sese. A o le tulaga lena o lau faafetai, faafetai o le Malo lea, o le victory lea na malo ananafi, o le victory of the rule of law. Malie lava. O le manumalo o le ola i le Tulafono. Malie lava. Ola i le Tulafono. Ma o se aoaoga ia Fiame ma lana Kapeneta, ua tele naunau le soli Tulafono. I. Moi lelei. Ia soosoo ese ma le soli Tulafono. Aua e le mafai ona puni o matou gutu se i tulou. E le mafai ona matou moiini. Malie lava. Ae le faia le matou tiute. A matou le tautala i ai i mea ia ma faasaosao, e le mafai ona matou malolo lelei i le silafaga a le Atua ma le faaaogaina o le mea lea o le conscience. We have our conscience too. O le conscience, o le meaalofa lea a le Atua na aumai i le tagata, na te faamasino ai lava e ia le mea sao ma le mea sese. Malie lava. Malie lava. O le ala lea ou te faamalo ai i alii faamasino, aua e tele lava le luitau i le faalavelave mai o sootaga faaleaiga. Ua tele lava le luitau faapena. A o le tagata e silasila pea i le Atua ma le faatinoga o lana valaau, o lana valaauina, ma le amiotonu a le Atua, aua le fefe e fai le mea sao. Malie lava. A o se feau foi lena fesoasoani i le Palemia o i ai nei, soso ese ma le mea lena e te agai i ai. E le lelei. E tiga ona ona silafia e solitulafono ae fai lava o le a. Malie lava. Ua leva o tatou matou galulue faatasi. Leva. Ma o le mataupu lava lea o le leadership lea e foliga mai ai na o ese ai ona e le fiafia i pulega sa faaaoga taofi ai le amioleaga. Malie lava. Ia lea la ua sasao nei le amioleaga. Ma o le faaiuga lena o au upu. E aoga mea tutupu, maua ai manatu lelei. Ae ou te faafetai tele i le faafogafoga a Samoa, ia, ona o la outou tapuaiga. Ia, o le aotelega lena o lau faafetai. Malie lava. Malo. Ia, a pena lea Ainuu, ia patupatu mai tatou i le lauga faataupou a le le Afioga i le Taitai Sili, aua foi le tulai mai i le isi taimi o le tatou fonotaga. Lau Afioga i le Taitai Sili, o lea ua e saunoa faatupu aua foi le faafofogaaga a le atunuu, na talitali atu aua foi sou saunoaga, ia lea la e matau le atunuu, ua aumai lava lou faaaloalo e tali mai ia te i latou e ala i lenei taeao. Ia, foi lava le viiga i le Atua, faamanuia pea le Atua i lau Afioga, ia aua foi taualumaga o le finauina o le amiotonu i totonu o si o tatou atunuu, ia aua lava aiga ma fanau. Ia o le agaga fiafia lena, faalogologo foi le mamalu o le atunuu. E i ai nai a matou fesili ia pe ua lava lou taimi lau Afioga i le Taitai Sili po o i ai ni ou... Ia, faatau. Oi, ia. O le isi la fesili, ua uma nei ona lau le iuga, matou fiafia i le aso ananafi, ae toe sau ai foi nisi saunoaga a le fina le le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Susuga ia Laauli, fai mai e i ai foi isi mea, e i ai foi isi mea la e mulimuli mai tua. Ona faapea lea o matou, ai ua, e i ai nisi mea o tauloa pe leai pei o tala e tau pupuni ai le maasiasi. O le pei lava o lau matau, I. O le o la e manatu Laauli i le suiga foi lele, aua o le mea lea na ave muamua, I. o le iuga le talafeagai lea na aveese ai maua. Malie lava. Ona toe fai loa lea o le isi mea mulimuli, o le o le a foi o le o le Tulafono lea na faatopetope e faasa ai ia ia maua ona toe talanoa i le media. A. I. Ua mau mai. Ia, lea ua Malie maua atu. lava. Tusa la o le mea lona lua lena lea na fai, e na te le o iloa, lea ua auako uma ai i le faamasinoga e tasi. I. Lea la na sau ananafi le iuga e oo foi i le Tulafono lea lea na na fai mulimuli lea ua faapea e moli ai maua pe a a. I. Lea ua sau ma le iuga lena soloia ma lena a teuteuga na fai e le talafeagai. Ia o le iuga lena. Malo. Ua leai la se mea lona lua. I. Ia, lona uiga la o le taupupugiina lava o le faigata tele le mea o le o le fai le faiaiga, ia ae o lea ua aumai le amiotonu a le Atua e ala mai i tatou faamasinoga i lalo o le le rule of law, ia po o le savali i lalo o le Tulafono. O lea la e avatu ai le matou fesili, e faalogologo atu lava i le faatatalanoaga foi lena le leitio lea i o i Niu Sila, se tasi foi o tamalii ma le susuga ia Laauli, o faapea mai lava saunoaga faapea e gata lava le le power po o le pule o le Faamasinoga, e gata lava i le faitotoa o le Palemene, e le oo atu i totonu o le o le Palemene. O le tali atu i le mea lena, ua uma, e leai se mea faapena. I, leai se mea faapena. E leai se mea faapena. E, e, a toe fai se mea faapena i se, i se uiga, i se manatu na, ia o lona uiga o le isi foi la faamasinoga, ma o le a laa atu loa le HRPP i se tulaga maualuga. Malie lava. A, e le toe faia e, na ua, o, sa, o le, o le manatu lena na aumai, e le oo se, se pule a le faamasinoga. A, I. a lea ua oo le pule, lea na, na cancel le faamasinoga le faateaga muamua. O lea foi ua toe cancel atu e le faamasinoga le, le a foi le, le iuga lona lua, toe cancel ma le Tulafono lea na, lea na fai faakopekop'e. I. E, o le mea lena e faaeteete tele i ai mea nei o Palemene. I. E, e mataga, ae Malie. tatau ona faaeteete e mo le puipuiga o le Palemene. Malo. Ia, o le tali atu lena. Sosoo atu lava la ma le, pei ua matua tuaia lava ia le afioga i, i le afioga ia Vui i le faamasinoga lea, ua lau le piopio o Vui e, e le, i le faasalalauga lea a le leitio lea ma le saunoaga a Laauli, ua lau i ai le, ia, ae ta te le iloa pe mafai la ona sue e Vui le lauga o lona piopio i le faaiuga lea ua aumai nei ia le, le leitio lea ma le au faasalalau lea. Pe leai lau Afioga Taitai Sili. E mafai ona molia. Mafai ona molia. Contempt of court. Ia faafetai lava. I. Ia, ona o le popolega. E mafai ona molia e le Faamasinoga. I. O le popolega la i ai o le mamalu o le atunuu, ne i mea ua sogia le iuga lea na fai muamua, na fai foi e le Afioga ia Vui e soli faavae solitulafono, ia ae te i ua sau le Faamasino Sili sau fai mai faaaoga. Pei o le popolega lena lea pe tau faaoloataua mai e tagata nei i luga o le E leai se mea faapena e tupu. I. Ia se i vagana foi ua i ai se apili a le Malo. A. I, i. Ia o faamasinoga foi e faia, ae o le matua faigata o se tulaga e sao ai se apili, ona e maoae tele le maualuga o le faaiuga lea ua sau. Ia, lelei. Ia, faafetai o nai toega na o le o matou fesili mo le aso ananafi, ia, aua foi le nofo filemu o lau tapuai. Ia, ua tiga lava le la itu, ia ma faapea mai, o la e vaavaai le Faamasinoga i le faataua le ia, ia faipule mai nuu ma alaalafaga. Ia, o fea na i ai na saunoaga a le la itu, lea faatoa fai mai nei e tau pupuni ai le tiga, ia ta te le tio foi lau Afioga i le Taitai Sili. See atu a matou fesili i le tulaga lea, o lea na saunoa mai le afaiga le le Central Bank a tatou, a, o aumai le lipoti mai faiga le Minisita o Tupe, o aumai le lipoti 1.8 piliona tala, ia e sau ai la le foreign reserve ma le tatou aseta tuufaatasi mai 1.8 piliona. Ia a lea foi sa ta talanoa foi i le isi ta talanoaga ua 200, ua 2 piliona le worth a Samoa, po o le le faiga le le tufaaga Samoa pe a tufa le tatou seleni i tagata uma o Samoa ua 200, ua 2 piliona. O le fesili la, o le a, o le 2 piliona lea na e taua e tuufaatasi ai le foreign faiga le reserve ma le aseta a le atunuu pe leai? Aua o lea pei e foliga mai ua Pei va lava le. ou tau maua atu le mea lea e te aumaia. I. Pei tau faasino i le i le gross domestic product, product GDP. I, i. E sa ova i le 2 piliona. A lea ua matua maulalo lava le mea lea ua pau i ai. I. E afua le mea lena i le maualuga o le siitaga o le tau o le soifuaga. Ua meme'i ifo ai i lalo le taua. I. O e meme'i uma ai lava i lalo le taua o so o se ituaiga tupe maua. I. Mo se faataitaiga, ae alu ma sau $100 e fai ai sau faatau i le taimi e le i sii tau o mea, a. I. Ia, e tumu lelei le trolley, ae alu la ma le $100 e faatau mai ai ni mea i le taimi lenei, o lea ua oo foi i le suka ua leai se suka. I. E matua le toe tutusa mea e mafai ona maua ona ua pau i lalo le malosi. I. O le o le a foi o le o le kālā. O le tulaga la lena e mafua ona pau i lalo, ua alu i luga le tau o le soifuaga, meme'i foi i lalo le malosi o le seleni o lea e taavale i totonu o le atunuu. Ia, ma aafia ai tagata lautele. E aua le aumaia fua le reserve, o le mea lena e ese. I. O le mea lena ia e faaagaga mo mea o mea foi o o le oka maiga o oloa, e le aofia i totonu o mea ia. I. Ma e le se auala e tatau ona aumai ai fua i totonu e faafenumiai ai fua le ia ia tagata. A na o le pau lava le aoga o le mea lena, o le avatu o tupe e feliuai ai ae oka mai mea a atunuu i fafo. I. Malo. Na na avatu le fesili ona o le tulaga tonu lava lena pei o lea ua sioki ia ia oloa, sioki suka ma mea faapena i Samoa. Faapea lea po o fea la, po o le mea ea ua leai se O le tatou. mafua o le sioki lena. I. Ia, o lona uiga ua leai ni, ua leai ni tupe a kamupani, La ua lea oti la. kamupani, I. aua e matua foi e oka mai e kamupani e le oka mai e le Malo. A, I. a o le mea la lena ua, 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 ua afaina atoa ia le economy o kamupani ma pisinisi. I. Ona o faiga a le Malo. A. I. Malo. E matua foi o tasi lena mea o lea e ita ai le aufaipisinisi. E atoa le 2 tausaga faatoa totogi, 3 tausaga faatoa totogi se ia se pili, a la ua leva ona omai e tulituliloa. E leai se mea e ese ai ma le miliona foi lele e faatali nei. O lea ua alu le 3 tausaga e le i atoa se miliona. E o a mea a totogi ai? O lea foi e oo i alauni a faipule e le o totogia. Moi lelei. Ia, ua sao ai la le upu a le isi toeaina foi lea e tagi mai isi tulafale saga lafo mai le toeaina, ia toe lava o tupe a Otuli ia e totoe. O le atu lea o le matou fesili i lau Afioga i le Taitai Sili manu a o maua le avanoa. Faafefea le mea lea, lea ua saunoa foi le Tamaitai Palemia ia Fiame faapea o lea ua motusia mea ia sa, lea sa pue mai ata le afioga ia Mulipola Agalosa i Hong Kong ea po o Saina, lea ua motusia ua le toe i ai se mea lena, a o lea o le a faavae le Stock Exchange a Samoa. Ia, a o lea matou te iloa, ia, o lea e tau mai Sasina na o le 100,000 ea lea matou te iloa, a o mea ia e pei e faitau i luga i tai piliona. O le a ea le sao o lea mea pe a faapea e faatu se tulaga faapena i totonu o si o tatou atunuu lau Afioga i le Taitai Sili? E ala ona taua mea ia o a foi o maketi o maketi o kamupani. Kamupani foi e tetele e faalupe mo mea o public companies. E lesitala ai kamupani faapena e i ai latou sea e fia faatau. Malie lava. E oo mai le taimi lenei e leai lava ma se kamupani faapena o i Samoa. O lona uiga la, na ona faatu o lena mea, ae leai ma se kamupani e a foi e lesitala ai. Ae faafefea ea le... Maumau la o le taimi, ou te le iloa pe malamalama tagata ia e talanoa i na mea i le uiga o le o ituaiga pisinisi faapena. I. Ia, pei o le area lea e malamalama. Ia, saunoa mai lau Afioga. Ioe, e sili ai ona le talanoa ma le maumau o le ta taimi. A leaga pei ua lea ua sese solo ai le faafofogaaga a le atunuu, o le faapea mai o le a tele ai tupe e maua. O le a tele ai tupe e maua i le tulaga lea. Ia ne i mea ane la ta talanoa i se isi mea, a o la e faapea le atunuu o le a tele ai ni tupe ae na e leai ni mea. Ia o le a aveane ai lena mea ma oo lava foi i le taimi nei ua matua oge le atunuu. Ua tau leai ni talo e maua. A o le agaga lena na folafola e le alii lea o Laauli i le anoano o mau talomua ia e fai. A o le tele o talomua ua atili ai lava ona leai ma ni meaai. Foi lele, aua foi o mea nei o mea e tau faavalea uma lava. E o atu e tagata e fai lau talomua ae te te i le vaai atu ua taatia mai talo i seleni ma maka. A o lona uiga ua o aoao uma mai ia mea o lo o faatau solo. Ia ona toe aumai lea i i. Ae taua le mea lena aua e o atu Laauli ma avatu tupe ma, oi avatu mo mea o suo. E le na lauga ai le le a foi le faipule a latou mai o i Falealupo. Le avatu soo o nei suo, ae le avatu ni tupe. E o le uiga lena ua avatu tupe maua ai meaai. Ae avatu suo e le iloa pe o le a faapefea ona faaliliu meaai. Malo, malo saunoa faatupu i lau Afioga i le Taitai Sili, le taitaliga o nai fesili aua foi le faafofogaaga a le atunuu. Ae faafefea le mea lea, lea, lea sa tuu i luma o le laulaugafono a le Palemene, le mataupu lea, pei na lea na saunoa ai le Tamaitai Palemia i ana Minisita ia pe toatolu ea, lea na i tulaga lea o le vaa foi lea, ia ma aemaise foi la mea ia na saunoa ai, o lo o taatia. O le a lou iloa i lea ituaiga faamoemoe faapea, o le a le aso e faamatala ai ma discuss i luga o le Palemene tulaga ia lau Afioga i le Taitai Sili pe pule lava latou? O le, o le saunoaga na Fiame e tatau ona talanoa i totonu. Lea ua uma ona pasia le lafo e tatau ona talanoaina. Ia, ou te le iloa po o fea le senituli e talanoa ai lena mea. A o lea na tu ae ia Laauli ananafi e talosaga le talanoaina o loa ua uma mataupu o le Fono, a o lea e totoe ia le taimi. E uma mai ae tu ae Fiame fautua atu e tapuni le Fono. Ia, tapuni ai lava ma le pogo. I. O lau la matau, e, o le mea e tatau ona fai, sa tatau ona alu ane ia, aua o la e toeitiiti lava sootuli. I. Ia Laauli ma Fiame, sa tatau la ona faapea atu lau Afioga i le Taitai, e talanoa lau, talanoa loa lau lipoti, ia lau saunoaga. I. Ia ona faapea mai le Fiame, leai, tatou, ona uma ai lea i ina. A o le tu ae i luga faalauaitele o le Minisita Fiame, ae toe tu atu Fiame fai o leai tapuni le fono. O se mea masiasi tele lena mea i se Minisita. I. Ae tau mai ai i ina le le malamalama o le Minisita i aga faa-Kapeneta. I. Ua tatau ai lava le ta i le tua o le o le a foi o le Minisita. I. E le malamalama. O lona uiga ua tu ae lava fia pule, ua fia Palemia. I. A o le mea sa tatau ona fai, sa tatau ona faagoi i lana pule. I. O le mea lena ua aliali ai le le faaaloalo. Ia, ai e taua tele lana mataupu na fia faaofi atu i na taimi na totoe, ae le o loto i ai le tamaitai Palemia. E manatua foi, I. e tele o mataupu ia ua uma ona faasalalau e le alii lea o Laauli, a, I. ma tau mai ai, na o se taitai faavalevalea le taofi o mea ia na te faia. Ioe. Ia, ou te iloa, Ia, e le tio foi la po o tamai ia le Palemia. I. Ia, aua a tou tamai nei le Fofoga Fetalai ua talosaga mai lalo o le Kapeneta, faatu mai se lafo, faatu mai se lafo e feina le e tuli ai i fafo tagata o le o le fonotaga. Ae na tupu se mea faapena i le tou vaitaimi lau Afioga i le Taitai Sili o talosaga mai le Fofoga Fetalai e faatu se lafo e tuli ai le le tofa ia Ou te le i manatua na mea aua e leai ni mea faapea a I. e tutupu soo i le matou taimi o le tauanau o le o le tauanau mai o le Fofoga Fetalai o le aua e i ai foi le le vatapuia i le va o le Fofoga Fetalai ma ma taitai o le Vaega ma le Vaega Faaupufai. I. E le soona faatua foi se lafo i so o se mea. E mea nei o le faatu o le lafo e tatau ona talanoa i ai le Vaega. I. Malo. E i ai la se fuafuaga aua o lea ua uma nei le Faamasinoga pei lava o le le mea lea o le le molia olua, molia, molia olua. E i ai la se lua fuafuaga aua foi le tulaga o le molia soo olua e le Fofoga Fetalai. E i ai se fuafuaga e tatau foi ona faamaini ia Fofoga Fetalai ia po o le a sona silafia i le Tulafono lea na te solia ai le, pe leai. Faamagalo i ai. Se i se i cross ia lena bridge. Se i oo ia le taimi e a foi e kolosi ai le auala laupapa ia ona fai foi lea o se manatu. Malie la. I. Pe leaga ka fai atu ona ne i te i foi ua lua toe ae atu ma le afioga i le hero ia Leala, ae toe atu foi toe toe faaaoga mai foi se isi power ese mai lenei faamoemoe. Ia ae ui i lea, ia, i so saunoaga i le tulaga o lo o i ai si o tatou atunuu ma le fonotaga o i ai i le tatou paketi, ia, po o le a le tulaga o le a tatou agai atu i ai, a leai, ia, e i ai se isi mea o pau i le ta faatatalanoaga lau Afioga i le Taitai Sili, e tele lava le ta avanoa. E tele lava ia, pau o le mea e le i maea ia le faamasinoga i ai nai mea e tatau ona faamaea lelei, a, aemaise ia le totogiina o tau o le faamasinoga. E tatau ona ave foi se se estimation, se fuafuaga i mea ia e tusa ai o le faaiuga i le aso ananafi. Ae i lou manatu, tele lava le fesoasoani o le faaiuga lea i taualumaga o le fonotaga o le a sosoo ai. Malie lava. I le, pe a faapea o lo o faataua e le Fofoga Fetalai faaiuga a le Faamasinoga. E tatau foi ona nofo silafia e le Fofoga Fetalai. E le tatau ona, e tatau foi ona amanaia e ia le tulaga lea e i ai le HRPP. E le o matou o se vaega nofonofo. E, o le e mataga tele le mea lea o le toe fai o nisi ana iuga ma matou molia pea. A fua i ai, faiaiga i le aso, i le ua, ua tasi, lua, tolu po o le faafa ea lea na faiaiga. I faamasinoga ma matou, i le faaaoga o le malosi la e i ai. Ma o le mea tonu ua oo i le taimi e tatau ai ona fai ane ia Fiame ma le Palemene, ua ou faamavae atu ua mataga tele lou tauavea o nei mea ma faamataga au i luma o le atunuu. O le mea lena e tatau ona faia. Malie lava. Ae lona uiga, e tatau ona sui le amio, a o lea ua, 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 ua sau le iuga. E le tatau ona toe faaalia se isi ona nisi uiga. Aua ou te lagona e le iloa po, po o, po o le sui lea o Gagaemauga 3 le Minisita o Agriculture lea e faaseseina ia. Ioe. Ae tatou faamuta ia i i le tatou talanoaga. Lelei. E le o toe mamao foi le Aso Sa i nisi mataupu e tupu i le va o le taimi lenei ia ma, ma le Aso Sa. Malie lava. Ae o le fautuaina o le atunuu i le faafogafoga mai foi ma e toe momoli atu le matou faafetai tele i le lagolago mai. Soifua ma ia manuia. Soifua ia manuia le aso. Lau Afioga i le Taitai Sili. Toe Toe 18 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia o le tatou polokalame matagofie lena ma le Afioga i le Taitai Sili. Momoli le faamalo ma le faafetai i le mamalu o si o tatou atunuu, ia, i le taupati mai, ia, aemaise foi le lagolago, faatupeina foi o mea uma, ia, aua le fesoasoani i tatou faamasinoga. Lea foi ua aumai le tali, ia, ua malie ai foi le loto, ua malie foi le faalogologo, ia, ua taliaina foi faaiuga mai i le tatou faamasino. Ia, ia lea ua outou faafofoga atu i le toeaina. Ia, o lea la e le i taua mai e le toeaina le siusiu o le o le faamasinoga. Ua i ai foi le siusiu. Ia, ae lea la o le a tuu atu i le mamalu o le atunuu, ia mate mai le siusiu po o le a le siusiu lea e sau i le faamasinoga. A lea o le a ta le pese. E tatau ona sisiva uma le... A lea o le a ta le pese tou te saasaa mai ai. Ia ona tusi mai ai lea po o le a le siusiu lea e i ai i tua i le faamasinoga. Aua ne i ai se isi e le siva. Ioe, siva lelei. Ioe. Ou te le fatutua o se tala pe sii se matalalaga Aua e alalaga mai lava mauga ma papa E vateatea ma le sami se i fesili atu pe la te iloa Ae tali mai o le lagi se wala pele i oe la'u Samoa. Ua tuana'i atu ava ma atuvasa o faigata E le toe fia manatua auā Samoa i le pologa. Na foa ai e le Atua papa o le puna vai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali ou puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e pa ua malie malo, ua malie o ua faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava. lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. O moli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapuʻe ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Malo le saasaa i le mamalu o le atunuu ina ua toe 13 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini i Ausetalia. Ia o lea ou te tau tilotilo lava i luga o le tatou tusitusi, ia po o ai lea ua tali mai i le faafesili po o le a le siusiu o le o le o le o le faamasinoga lea na uma atu nei, ae ou te faalogo atu i le sela mai o le afioga i le Tapaau Faasisina. E le o le tali lena o le faamoemoe o le sela. Sorry. Faamamalu tatou mea o le faatoa polokalame ma aso lau fai. E usu i aso uma e faigaluega o le matua le fita. Atanoa a fesoasoani mai a le. Ia ae malo faafetai. Le agaga foi lena lea ae te le i saunoa atu i o ia le agaga o le fiafia, ua iu ma le manuia le. Ia ae malo faafetai tele mo i latou lea sa tusitusi mai ma aumai a latou tali. Ia fai mai ia Tupai Fasalafa, e le o le siusiu pusi. Ua leva ona leai ni pusi. Ioe, koe ko se faifiga, koe taumafai mai ia Tupai Fasalafa, Tupai mai ding. Ia o Sa Samoa la e siva i luga o le moega faamaua malulu. O Vita Smith, to pay back the two men. Ia, o le siusiuga, ia, manaia le tali a Vita Smith. Ia faapea foi ia Ia, Kalala alofaaga. Ia, o lea e a foi, e sivasiva mai foi Kalala latou. Ia, o Timu Auvaa, o le siusiu, oi soli. Ah. Pea kupu la siusiu, kale o le siusiu. O ia o, e manaia le kale a Pea, ia, o Pea, o Pea Ekeroma, ua gata mafaufauga o le au fai siusiu. O lea ua sei ma le aa e papa. Ia, lelei. Roy Asu, ave le siusiuga e sasa i le Sorry, o le matua faakupu faalavelave atu o le matua kusikusi. Le faiga mea o le matua vasega. Ia, o Pena, Pena, Luamanuvae Atanoa, o le siusiu o le toe totogi uma o taimi o Limogi ma Tuilaepa lea na, na, na toe o ai i totonu o le Palemene. Ia, Nga, o le malo, faafetai lava le tali manaia. O Jim Tower, o le siusiu, o le a mamafa taga ma ako papa ma le, a le hero i la totogi, manaia. Kausoso la i ai. Kausoso la i ai Tim, ia, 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 ia Jim, faafetai tele lava. Ia, o Taisi, Amen, o le siusiu o le toe totogi i aso ia na faamalolo ai ia Taitai Sili ma le Hero. Ioe. O ai la lena? Ia, o Taisisi. Taisisi. Ia. Ia. A le isi matusega lea fai mai, fai mai. Fai mai faalua, seu malo, kau le siusiu. Mai se isi ave i le faamasinoga o siusiu. Fai mai Baby Fred, o siusiu, ah, ua mama. Ioe, manaia. O Willie P. Smith, o le siusiu, o Laauli. Laauli la ua i lalo. E fai mai ia Julia Morley ma Mitty Edward, ah, o le siusiu ua sela kole afua. Se i faatalofa atu i le atatonu a te sa koe lau ai lea o Ia, o tagava ia upa, leai ni siusiu ua kipi moku. Ua kipi moku e le faamasinoga. Talofa ataatanoa le tesa. Malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. Malo foi le faatasi mai ma le tautua atunuu. Ia, si ou alofa talofa i lenei foi vaega o le, o le tatou taeao, Aenuhu ma lau Afioga Toleafoa. Ia, ae tainane foi le maimoa silasila ma le faafofoga, ia, a nai o tatou tamā ma tinā matutua, ia le gata i lea, ia, o tupu ma tamalii, ia faapena foi ia faletua ma tausi, ia, o le saoao ma le malosi o le tatou atunuu, ia o fea lava se vaega o lo o e faafofoga mai ai i lenei foi vaega o le taeao, le taeao lenei o le Aso Lulu i Samoa nei, o le Aso Lua i le vaega o le itu o le lalolagi lea o lo o i ai Amerika. Ia, ae faatalofa atu i lenei taeao ia lua afioga i lenei taeao, Aenuhu ma Toleafoa. Malo. Taufai faatalofa ma faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lau Afioga i le ataatanoa o le tesa. Ia faafetai foi lava ua toe maua mai ia le tatou ia le tatou avanoa tatou te feiloai ai, aua o lea ua taunuu mai foi tala fou. Ia ae o lea la e te feiloai mai ataatanoa, ia o lea na avatu le fesili po o le a le siusiu lea na aumai e le Faamasinoga ananafi. Ia o lea la e faapea mai Alex Samau, o le siusiu e vave na maua le miliona, le miliona a le HRPP e totogi ai loia a Papa ma Leala, a la e faatali itumalo e 51 i le miliona muamua. Ia, koe kiki lava, ah, koe kiki lava, ia, koe kiki lava, koe kasi lava se, se point, ah, papa'i loa le, ah. Ia, e manaia foi le finagalo o Alex. Ia, faapea mai ia Seumalo, o le siusiu o le faea uma o le au, o le aufasa. Ioe. Yeah. Se, se a kari el makusega. E te au siusiu fai mai, la e masela ko le afoa. Ia, a o tō ese, a o tō ese, a tō ese Punavai Fuiao, fai mai i lana tali, o le siusiuga e sasa ai ona gutu. Ia e lelei le sasa i le siusiu le gutu ae leaga le kau ai o lou vae i le gutu. E fiu fomai, e fiu fomai e faata po o fea ua ulu ai nifo o le sui lea pe a kau ai lou vae. Fai mai ia, Ia, fai mai le tali a Matasega, mai faletoi faletoli. Ia, fai mai faletoi faletoi. Sao ai Petelo, ua sele motu le siusiu o si mea. Ioe. Yeah. O le, o ke vaai atu le tou vasega lea e, a, lea e tele ia tali, a, Ioe. a le matou, a le matou vasega la, a, fai mai RJS, pau le isi siusiu lea ou te iloa ua tagi ia turisi ua opo Savea. Fai mai Tia i Failuga, o le siusiu o le sue o se tupe e totogi ai taimi a papa ma, ma Leala ma toe aumai ai ni suka. O Nancy Paul o le siusiu e le toe fia poto, e le toe fia poto moko i ai fasa i luga o le case. Ioe, Felice Matavale mai o le siusiu o la e i le between a le tamaitai Palemia. O Roy Asu o le siusiu e ka ai le kula o le Fofoga Fetalai. Ia, malo, aua e. Julia Moli, o le siusiu o la e sue mai ni tupe e totogi ai papa ma Leala, aua ua taugata tama ia, a. Toeitiiti foi oo le tali a Julia, le a le mea lea e saunoa mai ai a Tatanoa Tesa saunoa mai? Leai, o le pau lava lea o le mea, aua o lea ua taua ia le suka i le tae, i le, ua tele lava foi talanoaga o talanoa ai le suka. Ia lea na, na taumafai foi lea e faasootai foi nai kamupani ia e, e a foi e aumaia, e aumai oloa si'atoa mai fafo. Ia lea la e taua mai, ia o le po anapo na taunuu mai ai le vaa suka. Suka foi lea enaena, taunuu mai ai le vaa suka i Samoa. Ia, a o le taeao nei lea ua amata loa ona kiliva i faleoloa foi lea o le tatou atunuu ia le suka. Ia o lona uiga, ia talosia, aua o lea ta te mafaufau lava foi lele, o le mea lenei e faataatia foi lele ia fuafuaga o le, o le oka, o le load ina o le suka agai i vaa lea la sau i inei i Samoa, o le aso taunuu o le suka i le uafu i Apia, ia ma le aso e a foi e, le aso e amata ai loa ia na tufatufa ia le, ia le, ia le suka. Ah. Ou te le iloa po o le a le mea ua tupu foi lele i le mea lea ua sioki ai nei le suka po ua lua tolu vaiaso, fa vaiaso, sioki le suka. Ah. Ia, ae pei o lea o le a toe foi foi lele, lea o le a toe maua mai ia le suka i totonu o le tatou atunuu. E, ua, o, o, o le suka, o le masima, o le agiagi, a, e pei lava o oloa lava lena foi lele e le tatau ona, ona, ona sioki i inei i le tatou atunuu. A, ia ma e tele foi ia factors e, ma, e, e mafua ai ona sioki ia oloa ia i totonu o le tatou atunuu. O lo o feoloolo aniani i le taimi lenei, ia, a o le masima, o lo o i ai foi masima i totonu o le taimi lenei, ia, o le kama la lena, o le, o le, o le, o le a foi, o le, o le suka. A, ia, aua e pei e leai se aiga Samoa e le faamoemoe i lea oloa, ia, aua le, a le maua foi se, a le maua foi se mea lelei foi lele i le afiafi, ia, a la e maua se, a, le koko Samoa, ia, aua e tele la le suka e faasuka ai le koko Samoa. A, ia, pe maua foi sina lauti foi lea e, e a foi e, ia, e a foi aua ia le, ia le taumafataga o lea aso ma lea aso, ia ou te lagona, ia e tele lava la le relief lea la i ai le tatou atunuu, aua o lea pei ona ou fai atu, ia o lea e, e, o lo o distribute nei ia le, ia le suka i totonu o le, o le tatou atunuu i le aso lulu lenei. Ia atonu e oo atu nanei i le afiafi o taunuu ia, ia foi suka i faleoloa o lo o i tua, ia ona mafai foi lea ona faasoasoa atu ia le, ia lea foi oloa aua ia le, ia le fofoga taumafa o le tatou atunuu i Samoa nei, ae nuu ma Toleafoa. Malo le saunoa i lau Afioga i le ataata noa o le tesa, o le mea sili ma le taua, ia na ua le a maua le suka, ia taunuu atu le suka, ia aua foi ia le fofoga taumafa o le mamalu o si tatou atunuu. O tatou ia pe leai lava se mea lelei, ae a maua le suka e faasuka ai le koko Samoa, ae matuai tau lelei lava le le laualo o le isi toeaina ma le isi loomatua. Ia, ae talu ai, ia, o lea e tatou te i luga pea o le siusiu, ia, o tele lava foi ia finagalo o le matou au tusitusi, ia, a lea o le a avatu le tali, manaia foi le tali. Se i tau atu foi ia tali a matou vasega. I, i. Ia, lea ua faatasi mai le Afioga ia ia Mamusina Bird Joseph, ia, patipati mai tatou. Ioe. Ia, o si nei tamalii ia Tatanoa Tesa, ia o lo o i ai i le vaega au Amerika, aua foi ia tulaga la i ai i o i Rusia ma Ukraine, ia latou lena o lo o faamaopoopo foi na tausia le filemu, ia ma stand by foi na le te ua oso se mea malosi, a, ia lea o lo o faatasi ma luga o le tatou polokalame, na ala fai mai ia ia le tala foi na le Manusina Beatrice, fai mai, o le siusiu, a, O le tau faaatoaga o se tupe e totogi ai Tuilaepa ma Ia, te iloa, koe tiki lava, koe igisi lava, a maua loa e, a, e whina le, e le, le whina le, le afioga ia Manusina Beatrice, faafetai le faatasi mai, ia, lau afioga i le tamalii foi o lo o faapena ona auai atu. Ia, o oe lava ua fai ia ma sui o si o tatou atunuu faatasi foi ma, ma le vaega o le Hamo Group, ia, ia i latou uma o lo o faatasi e faamanuia le Atua ia te outou, tautua i le atunuu, o le tautua foi lena i le Atua i lana feau, tausiga o le filemu, faamanuia le Atua ia te outou ma outou aiga ua toesea, ia ma le mafuta ma nai fanau, ona o le tulaga foi o le puipuia o le saogalemu o le lalolagi. Aua po o le a lava le tatou fiulavale nei, e oso loa mea la e oso i o i atunuu la, ia e afaina uma le lalolagi. Ia o le, o le tali atu lena a le susuga ia Manusina Pearl Joseph Tuliamaoli, e totogi ai foi loia ua matuai taugata pili e totogi ai loia. Ia, le faatalofa atu foi le matou vasega i lau Afioga Manusina Pearl Joseph. O le siusiu, a, Se avatu muamua la le tali a Muliaga Telesoti. O lau mate o le siusiu o le toe totogiina uma o taimi lea sa i tua ai Taitai Sili ia Honourable Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma ma Honourable Lealailepule Aiafi. Ia, lea fai mai ia, ia Peleseuma Olamoe, Alagaia Toleafoa, ua leai se siusiu. Toe mea la e lua la i lalo o le siusiu. O ia, o la e tautau. Ia o te iloa, toe itiiti lava, a, toe, toe si tamai mea lava, sao loa le tali. Ia, o le a la le... Malo, ia, talitonu, ia, ua sao uma lava le tele o tali a le malu a le atunuu. A Luka Paulo, o le siusiu, o le faamolemole ia Papa ma Leala se i totogi auauai. Se i totogi auauai atu. Yeah. E fai mai ia Tiuli. Leai se tupe a le Malo e totogi ai la o oulua. Ia, ae ae aua e te pisa i se isi. I, ia, Tiuli Patea o le siusiu, ia, o le povi figa le pe a pipisi. Ka le alofa o nei, nei vasega. Malo faafetai tele foi i outou tali matagofie i totonu o le tatou polokalame. Ia, o le siusiu lena, a o le siusiu lea i loa le Maota Samoa, o viiga o le Atua, na ua outou tali mai ai le toatele, ia, ma sau ai loa ma le tala, 14 aso, aua ne i silia ma le 14 aso. Ia. Na ua E leai la se, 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 se togitogi. Yeah. O le siusiu lea na fai atu e mate mai. Ah, e le silia ma le 14 aso. Ah, lona uiga, sao uma a tou tali. Ah, ae tasi lava le igisi na e misi. Ah, ia, e leai se mea faapea se i maua se tupe togitogi mai, pe mo leai, aua ne i silia atu ma le Ma le 14 aso, lona uiga, e sili atu loa ma le 14 aso, ia, toe sau foi le isi iuga, a, ua tigaina la le iuga lena. Ioe. Ia, ae ova tu ataatanoa manu le tele le tatou taimi, pe i ai sau mataupu atanoa tatou talanoa ai foi. Ia, ia, malo, malo lava faafetai foi le sausaunoa foi le, le, le tele o vaega sa, sa mafai ona faatalanoaina foi e, e le paia foi ma le mamalu o, o le, o le au maimoa ma le au silasila foi ma le matamata ia i luga o le polokalame o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua i lenei foi taeao. Ia e pei lava o le, o le, o le tulaga foi lea ou te tilotilo i ai Toleafoa, o lona uiga, aua e, e 100, 100+ afe tāla i le tausaga ia le, ia le totogi o le, o le foi lele o le, o le afioga i le Taitai Sili ma le, ma le afioga foi ia Lealailepule. Ah, o lona uiga, ia o lea pe tatou te tilotilo po o le 9 masina foi lea lea ua na le maua ai nei se totogi, ia o le mea sili o lea na tele o mea foi lele ua, ua le totogia ma mea foi lele ua tulaga faapena, ia lea la la maua le seleni foi lele, aua o lea tatou te tilotilo i ai po o le a ma le 180,000. ia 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 foi ia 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 seleni foi e ia o lea la agai i ai ia le afioga foi i le Taitai Sili ma le susuga foi i le Failautusi ia i le toe faaaloaina mai o laua ia talu mai la le faaiuga foi lea lea na fai lea na fai e le lea na o le recommendation foi lea mai le Komiti o le Palemene ia ae aumai loa faapena ona faamaonia e le Palemene lea la na faataatia ese ai ia ia le susuga foi ia Tuilaepa ma le Tofa ia Lealailepule mai o latou tofi faafaipule. Manaia tele le le a foi le malamalama foi le faamalamalamaina e le e le afioga ia Tuilaepa i le taeao nei ma lana faafetai ia i afioga ia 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 foi alii faamasino. Mo'i lava e tele foi o taimi e faitioina a ia ia i latou nei, ia leaga o aga lava lena o le galuega. E faitioina lava, aua e le a e le a e tilotilo foi le e le e le e le i lau i lau lava faatatauga, ia fai le faaiuga a le faamasino e, e te le fiafia i ai leaga e te le o malo. Ia, ae peitai ane, a, e faafetai lava o lo o ave pea le faatuatua a le Afioga i le Taitai, i le, i le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia, i Afioga i Faamasino, ia, o lo o, a, o lo o faatautaia foi lea galuega taua, ia, e avea ai ma Faamasinoga, le Faamasinoga o le tatou atunuu. Ia, a o le, e pei o le tulaga lena foi lele lea ua, ua tilotilo nei i ai. Aua e, o, o lea na ou sau nei lava i totonu o le, o lea na ou sau nei ai i totonu o le taeao nei, ia peitai ane, ia lea la na ou, lea na ou, na ou maua ai, o lea ua toe faafoi mai ia le, o lea ua mafai ona toe faafoi mai i, i le, i le ofisa, ia o le Taitai o le Itu Agai, ia le taavale foi lele a le, lea na faatau e le Malo, e ave ia, e ave mo Tuilaepa. Ia le, lea na uma ave i o mo le, mo le, le afioga foi lea ia Lauofo Fonotoe. Ia o le taeao nei, lea ua ou toe vaai lea ua toe pui le taavale. I le, i le a foi, i le finagalo la lena ia o le afioga ia, ia Lauofo Fonotoe. Toe faafoi sao mai lava le taavale lena ia aua o lea sa i ai, ai foi sa tu i le, i le garage o, o Fonotoe. Ia, lea la ua toe faafoi mai nei i le, i le, i, i ia, ia Tuilaepa. Ia, ae saunoa i Tuilaepa i lenei taeao, ia, a lea ou te fai atu soo lava. O lea ua i ai lau taavale. Ia, ua i ai lava lau taavale. Ah. Ia ke fai ua, ua molia ai ia, ia le afioga i le Sui Taitai ia a le, a le afina le amumua atu ia atu. Ke foi molia le sau ma moli mai le taavale le fai atu le Fofoga Fetalai. Ai mo lelei la. O lelei lava lau, Ioe. lau finagalo. Fe, fe sau aka ae faapea mai, faatu atu se lafo ua tatau ona faasala, o lea ua ave e le avatua se, se, se order o le mea nei e. Ia, pei o le tulaga lena. Ia, afio le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ioe. 10 minute ua tea ai nei le itula e 8, Atanor ua le maua lelei atu oe. Ia. Ua maua mai. Ia, la ua mai. Tusa o la e la e tawaea solo i luga o le internet oe, aua ne i i ai lou aka. Oe faalogo atu i le sau a le masini a le internet. Ia. I. Ia. A, lea ua toe maua. Ioe. Ia. O laki le malosi o le tesa na e lelei mai ai lou taumafaiga mai na. Ia, o le tulaga lea ua saunoa ai a Tatanua le tesa, o le agaga, le agaga lena o lo o i ai le atunuu. Pau lava le agaga foi lena ou te aka ai i le siusiu lea ua tatou talanoa ai, o le siusiu lea, a, aua ne i silia atu ma le 14 aso. Lea la tatou te faalogo soo lava, lea e le o maua ni alaogi a faipule. Lona uiga la, na o Leala lava ma na o le hero lava e Leala ma le Afioga i le Taitai Sili, o le a maua la la alaogi, aua e uma atu loa le 14 aso lea e le faataunuuina, molia loa, a, a, contempt of court, ua le faataunuuina le, a, o lea ua tete'e e le iuga. Lona uiga la, ia, e moni lava la e le i, e le i auai le toeaina ma, ma Leala i totonu o le fono, a o lea ua muamua mai la Anogi, a, aua e mautinoa lava e maua la, ia a o isi faipule, ia la e le o maua ni latou Anogi. Lona uiga, o se tala fiafia tele lea. O le isi mea e lau Afioga le Atatanoa Tesa, le mea lea le sa'i o likioi i fafo le, le, a, le, sorry, le sa'i o likioi i fafo le piopio o le, o le iuga. Ia lea la ua saunoa le Afioga i le Taitai Sili, ia, e mafai e le, e le afiga le, le Afioga ia, le Faamasino ia Vui ona molia ai la likioi nei. Aua lea ua uma ona, ua tatia uma video e, e tatau ona molia, Manatua foi eseese mea a, lea sa tatou finau na le faaiuga lea na fai e le afioga i le faiga lea le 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 Faamasino Sili. Faamasino Sili, le iuga lea sa fai e le Faamasino Sili, e soli faavae, soli tulafono ae faaaoga pea a. E ese la ma le iuga lea a, o le iuga lea, lea sau, lea ua soli ai le faavae, lea la e tete'e ai le vaega lea, ma lau ai le piopio o le Faamasinoga a, a lea e le faia le apili. A. Ma le matautia o tala taufaasese ai le mamalu o le atunuu. Lea le ma e tatau ona fai se latou apili pe a faapea e piopio le iuga a le faamasinoga. Tatau la ona fai se latou apili, faatoa mafai ai lea ona latou faaleoa ni faamatalaga faapena e piopio ma... Ia a la ua lau le piopio lea e le fai se apili. Lua, ia, o lona uiga e sue nei e le Faamasino Maualuga o Samoa le polokalame lea, o lea ua lalafo nei faamatalaga faapea i ina i le Faamasinoga, a lea e sau le iuga a le Faamasinoga. Ia, pei o le mea lena lea na ou fesili ai, tasi Ua, lena. ua tau faataitai mai fua ia tatou. Ioe. A o tatou, o lea tatou te o ai i luga o le, o, i, i, i luga o mea, o mea tusitusia ma mea moni. Ia, o le mea moni ma le faamaoni, na saunoa lava i ai ia le Faamasino Sili, e soli faavae, soli tulafono, ae faaaoga pea. I le, i le tulaga la na, le tulaga la lea ua, ua apili, a, ua apili. A, a o lea la ua saunoa mai ia tagata nei, a lea le i, a, ua faaleaga le iuga o le faamasinoga. O le matua matuia lava i lau, lau faalogo, e oo loa i le taimi e mataupu faapenei, se, se onosai e tatau ona tau tusi ni aso se tasi se i tauva ai, a, se i tauva ai, sole ua le mafai ona tatali tagata a talanoa Tesa. Mea lea leaga ai le kopi. A, ua le mafai, ua le mafai ona tatali le, le tagata, a. Kopi mai fua i le Maota Samoa viiga o le Atua ma aga sikaili. Ia, pe, pe kopi pe a, ia malamalama le atunuu, a, eseese mea. Le taimi lea na sau ai le iuga e soli faavae, soli tulafono, sa tatou faatali uma. A, sa tatou faatali uma. Uma loa sau loa le iuga, soli faavae, soli tulafono, ae faaaoga. Faalagolago le malelega o le Ao o le Malo ma isi mea, ae faaaoga. O le uiga la o faamatalaga, lea la mafua loa ona avatu ia, ia tatou talanoaga, leaga la ua uma. La ua soli faavae soli tulafono ae faaaoga pea. Le ala la lena e le mafai ai, le mafai ai pea ona tuua le Maota o Samoa viiga o le Atua e faamatala mea sao. A lea la ua aumai le vaega lea e le i apilia le iuga o le faamasinoga, pe faapea e manao e apili e piopio. La ua muamua lau mai le latou piopio e le i apilia. Tusa pei e foliga ua faalataua le mamalu o le atunuu. A, ma, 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 ma le le malamalama i mea o faamasinoga. E uma le faamasinoga, a i ai ni tou fatu, apili. A, a uma ona apili, sipi. Ia, o lena. Ae a sau la le, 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 e molia ai lau vaega lea. Ia malamalama ai le atunuu, ne i te i ua faapea outou, o le a foi e fai mai ko le foe soli faavae soli tulafono, leai, eseese mea. Onosai le tou le malilie, ave le tou apili. Ioe. Ae aua ne i tagi mai se isi i luga o mataga luga o le, le oi mai luga o silasila atu le atunuu. Pei o le tulaga lena e toe faaopoopo atu ai atalanoa le, le fasi mataupu lea e uiga i le faamasinoga ananafi. E, malo lava faafetai aua e tulaga lena e, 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 o le vaega lea e fai ai le faamatalaga lena, tau lava na matuai faaeteete. I. A, e i ai Tulafono o lo o faagaoioia ai ia le asosi a le au tusitala i Samoa nei. Ae alu la e ke join i ai i le vaega lena e faamalamalama lelei mai ia tulaga foi lele. O le isi mea na e faamalamalama mai, leai lava se, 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 se mea e ala ai foi ona e tuuaia ia le faamasinoga pe afai e te le o malamalama i le mea la e saunoa i ai le faamasinoga, a, ma le fai o le faaiuga. Ma e sao ai lau saunoaga ai foi a, a, a Toleafoa, e tatau lava ona fai le apili. Aumai loa le faaiuga o le apili, ia, ona mafai loa lea ona e talatalanoa ai i mataupu na. Ae i ai lava mataupu e le mafai lava ona e talatalanoa ai. A o le tele lava o mataupu, maea loa le pili, ona e tago loa lea mai luga. A e mafai ona e tago e te talanoa i ai, mafuaaga o lou talitonuga, mafuaaga e te masalosalo, o lea na fai ai foi le faaiuga a le a. Ia ona tuu pea lea i tagata latou te faia lava le latou faaiuga. A o le tulaga lea foi lea e a foi e, o lou sau loa, e sau loa pea le sese le faaiuga a le Faamasinoga ananafi. A, pea la o i ai lau mau o le mea lena, o i ai sau mau o le mea lena, e sese. A, ia, mea la na foi lele e tuuaia ai ia, ia, ia le asosi o le, o le au tusitala. Ona o le soona fai o lipoti faapenei, ae le o malamalama i ai. A, mea na e a foi, e a foi lena o lo o e upuia ai ia le asosi o le, o le a foi o le au tusitala. Ae la ua manino lava ia, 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 ia faavae o le, o le, o le galuega. O mea e tatau ona e faia ma mea e le tatau ona e faia. Mea e te talanoa i ai ma mea e te le talanoa i ai. A, manino. Ia, a o le, o le, o le soona fai ma soona lafoai o faamatalaga faapena, ia, e ono aafia ai oe, aua o le mea lava lea ou te tilotilo ai ai au ia i le taimi lenei Toleafoa, o ka le tele o le avanoa e mafai ai ona, ona molia i le defamation, a, e mafai ona molia ia le au tusitala i le defamation. A lea o lo o le tepe o le vaisu le mea lena, a, ae le iloa, e i ai taiala ua uma ona faatatia, faataatia e mulimuli totoa i ai ia le au tusitala. Ia, a o le faalavelave foi la, ia o le toatele foi o isi tagata lea, a, na o le iloa, na o le iloa lava operate le tamai masini foi lea, a, ia oso loa, fai loa ma kalafou. A o kalafou, ia, e matua, e mafai ona e na molia ai oe i le vaega lena. E lelei la pe a faapea e molia oe le tagata, a la e te faigaluega i se faalapotopotoga foi lele ua uma ia ona, ua uma ona na saini le feagaiga e a foi e limataitaiina ai le galuega. A, aua o le mea lea, a fai atu le a foi le, a, o le mea lena lea ou te matauina e au ia Toleafoa ma Aganuu, i le vaega foi lea o lea tatou te fai, o lea tatou te faitala tatou i le, i se mataupu, a, ae kulioso mai la le isi vaega, kulioso mai loa o sao loa, pigi loa ma tagata ia e faia le tala, a, ae leai ma se mea o alu agai i o i le, i le mafuaaga lea e talanoa ai, a. O le, aua le, o le mea lena lea ou te fia fesili atu ai Toleafoa i se taimi o le aso, a, leaga lea na ou faalogo i le tusitala lea i Niu Sila. A, ua fai lana lui. A, Oi, sorry. A, lea na ua faalogo i ai fai mai, fai lana lui. A, lea la fai ia Molioo, si toeaina o ai foi o Molioo Andrew. Andrew Moe. A, e fai, la o le, aemaise 50,000 foi lea, ae se i mafusu ai ma Toleafoa. Oh, A, e te le iloa po o e faafofoga i ai i le mea lena. A, i le alii lea faasalalau lea i le, i le a foi i le, i le Radio Samoa i Niu Sila. A, ia lea faalogo i ai ua lafo lana lui i lau Afioga. O e maua la se tulaga lena Toleafoa, o lau fesili atu lena i manu lea ua oo i ai le talanoaga i lenei vaega o le taeao. Ia, vaega foi le faafofogaaga a le atunuu, ia e ta te le iloa lena mea aua ou te le faalogologo i ai i le afiga lea i le polokalame a le a le susuga i le faasalalau lea ia ia Savea, a, ia aua e nofo ma taua au o le, e le, e na te le taua au e Toleafoa, a, ae tau mai lou igoa Taulealea. Na te le taua mai foi lou faaiu o Toleafoa, ae nofo ma tau mai le faaiu o si ou tina, a, a faaiu o si ou tina e le faaipoipo i lau tama. Ia, o se mea, o se mea figa le toilalo o se tagata ae fai ni uiga faapena. O le nofo ma taumamaina ni tulaga o faasinomaga o nai aiga. A, e galo ia Savea o le suafa Togotuki i Niue, e le o se tamai aiga le matou aiga i Niue. A, ae pei e nofo ma fai ai ni ana tala foi le, ia, e galo ia te ia, e tele ia o le aiga o matou Niue. A, ae nofo fai ana tala pei e faalumaluma i si o matou aiga, a, e oo foi la i matou aiga Niue ia Togotuki ia e i ai. Ia, e tiga ona fai mai tala o Savea ia Togatuki, a, ae nofonofo lava, ua pei e foliga mai ua sao ai kau faaleagaga a le alii lea e faiga i si o matou aiga. A, a mea moni lava ia, leaga la i o i Niu Sila, a nei i a matou nei i Ausetalia, atonu ailoga e i ai ni togatuki i ofiga lea i o i, o le mea lea o le lavea fua o le faaiu o si ou tina, si ou tina, ae le i faaiu lou tina i lau, i lau, i lou tama, la e faaiu lava ia lona tama i aso ia o Siniko, ae nofo ai le tagata lea ma, ma afiga le ma faaleaga mai luga o le, luga o le ea. Ia, e le gata i lena, a lea la ua faalogo atu mai lana lui. O le a la le, o lana lui fai mai a? O le, o le, pei o le lui foi lele manao lu ke fai sina lua pōpōgalima. Ah, Oi, fusu, lua, fusu. Se lua, ai, ai, ai fai la ia, ia i foi fai le afioga ia Molioo. Tofa ia Molioo Andrew Maua. E sau e aumai le $50 e fai ai le lua, le lua 50,000 po o le $50? 50,000. Olo. Ioe. O le mea la ou te le iloa ai Toleafoa, po o le mea ua, ua malie i ai ia, ia ai foi ia, ia, ia ai foi ia, po ua malie i ai Molioo i le, i le, i le, a foi, i le lua fusuaga lea. Ae ou te iloa foi, ou te iloa foi Toleafoa, a, se, o le manaia foi ia. A, manaia foi lele le maua se avanoa, a, matou agai uma atu po o Niu Sila po o Ausetalia e fai ai le fusuaga lea. Matou agai uma atu, matou te tutū la i le, i le kona a lau Afioga. A, matou tutū ai foi lele i le kona a lau Afioga. A, ia se i agai mai ia le, ia le, ia le, ia le Afioga ia Savea. A, ia manaia lava le, le a foi le, le a foi le, ia aua e a foi e, e ilo, o i ina e iloa ai ia le lelei o lima o le isi, a, o i ina foi e iloa ai le, le lava o le loto o le isi, a. Ia la ua, ua, ua ou te i lou faalogo i ai i le polokalame lena, lea ua lui ai lau Afioga. A, Tanoa, ua ou lave fau o e saunoa. O le a le mea o le a talosaga mai ai fua ia i le 50,000 a Molioo? O le a lava na lui e Molioo ia ia Laauli la te fai pele i le 100,000. Ia o le lui a Molioo, afai la o sana lui, ia aumai sana tupe e fai pele ai ma Toleafoa e, e le taugofie foi lima o Toleafoa. Leai, o le mea lea e tau faapea la au ia, a, pei e foliga mai e ese kalaula lou saunoaga lea a tatou a leai la, o le uiga la o le mea moi, a, ia, ua lelei. O le mea muamua e tatau ona silafia e le susuga ia Savea, ou te faaaloalo pea leaga o suafa o aiga, ou te le taumamaina se, se aiga. Savea, ou te le fusu se 50,000. Lea na tuu le mafusuaga ma, ma le susuga ia Olo e 3 miliona, a o oe la, e 5 miliona. Ia, fai atu falepuipui le gaoi. Ioe. O fea o le a sau ai lena miliona. O Toleafoa, e le fusu se 50,000 mo le silafia. E la, pe a faapea e sao le tala a Tanoa. A, e le fusu Toleafoa se lima, e fusu i luga i le 5 miliona. Ioe. Ia, a o le fusuaga lata mai lea sa i ai, e 3 miliona lea na tuu ma te fetaui ma Olo. E, e, le, e, le, e le i avatua lava la le lui E le i taunuu la le, a, leaga o lea ua tike o i le taitai sili, a, lea ua, a, ua pine taitai sili lea ua ifi. Lea ua alu ai koe liliu le laisene o le taavale lalo, lalo le, le afiga le, le public, a, I lalo le, le Malo. Le Malo. Ioe, mea la lea, lea la ua lui mai nei au i le 50, ia, e se o fesootai la aua o lou manager o le susuga ia, ia Neville Brown, a, i o i Niu Sila. A lea la ou talanoa i ai, i ai, leaga e le mama foi le lui lea ua aumai a, a, faapea ka ita ia, ai a lui mai Ainuu ua o lana paga na. Ae leaga lau tele gaoi. Faapea ai a lui mai ia le tamaitai a le maota, ia aua o ia lea o lo o faauluulu ai le tatou maota. Ia, e tatau la ona lui mai pea le faauluuluga o le tatou maota o Samoa Viiga i le Atua, le tamaitai o le maota, a lea ua lui mai. O lea fai mai Mike Timaloa po ua maua se laufali. Ia, onosai toeitiiti lava oo atu i. Ia, onosai mai oe Mike. Ia, onosai mai Mike, toeitiiti maua se tatou laufali. Lea la ua lui mai nei, a, ia se i ou talanoa la ia le susuga ia Neville Brown i Niu Sila, a, e alu e fai pe talia e lou manager le 50,000, a, aua o au ia, ou te le fusu i ni afe, a, ou te fusu i miliona. O lea la foi na lui mai au e Olo i le 3 miliona, lea na ou talia ana. La ua fiu e faatali, a, la ua fiu e faatali e le i oo mai lava. A ua leva ona manao ai, e fina le faataunuu le mafuasuaga na 3 miliona. Ia lea la la ua lui mai nei ia au i le 50, e leai. O paga laiti lea e fina le talanoa mai. Lea na e tau mai ai, a, le, le Fernandes o le mafaufau o lea tagata. E fina le pei ua sima, pei ua le iloa pe alu i luma pe alu i tua. Mea muamua na, lea la la ou vili i lau manager a Tanote sa, e siaki ifo la ia i le susuga Savea, pe ma'i. Ioe. Ioe. E le mafai ona ou fusu ma se tagata ae ma'i nei molia ai au i le Tulafono ma fusu ma tagata ma'i. A fusu ma le handicap. Afai la o faalogo mai lau manager i le susuga ia Nevo, a, logo atu ia, a, alu e siaki lea i le falemai, pe ma'i le tama lea i mea ane te i ua mao ai te i ua molia ai au, a, Mea lona lua, siaki po o maua se ma'i pipisi whina le ua tau ai le moto o le avoa pipisi mai fafo o ma'i atu ai ma au ia. Ia, le pela. O mea uma ia e folafola atu i ai, e siaki lelei, e siaki lelei e lau manager leaga e ua tau lou tu i le auvae te i ua pipisi mai ona fuaua tulou lava le faafofoga a le atunuu, te i lava ua ma'i atu ai se ma'i leaga. Mea na e tatau na. O le mea lona tolu pe a faapea o faalogo mai le tamafusu lea, a, ia, o le 50,000 lea ua taua whina lea, ia leai, e fusu Toleafoa i luga i le 5 miliona. E le taugofie Toleafoa. Pei lava ona ou fai atu, e te le mafaia le, e tau loa le Toleafoa, e le taugofie. E faafefea ona olo te fusu nei 50 miliona i se tagata faapea? Ioe. Leai, o le taimi lava e oo ai Toleafoa ma Pele e 5 miliona. A, ia, o le mea lena e tau. Ma le isi mea, o le a la le mea o le a aumai e fua le 50,000 a Mulioo, lea faatoa malo nei ia Mulioo i le isi ana fusuaga mo lana 50. Lea faatoa malo nei ia Mulioo e maua mai ai lana seleni. O le a le mea o le a toe aumai fua le tupe a Mulioo ia? Toeitiiti lava misi le ata i lenei polokalame Atanor. Ioe, tuu pea le 50 a Mulioo ia e sapi ai lona manumalo i le isi ana fusuaga lea faatoa uma atu. A, ae manaia, lau lui ia Savea, alu e aumai se tupe mai tamaiti ia lea na lea na e faaaogaina latou ID, a, lea na aumai se tupe ua tele se tele se tupe na e faia ai passport o tagata ma tulaga faapea, alu e aumai se tupe mai tamaiti na, ioe. Ia, o le tasi lena mea lea o lo o fai nei ia Nevo e faamatala lelei ai i le tamafusu lea a le leitio lea, a. Tamafusu mai Niu Sila. Ia, ma le mea mulimuli, a, lea ua ou malie, ou te fusu i Niu Sila, a. Le a lana muli ou te fusu i Niu Sila, aua ou te talitonu, tele, tele le maota o Samoa i viiga o le Atua i Niu Sila. Lea la ua alu te fusu ai i Niu Sila on behalf o le maota o Samoa viiga o le Atua. Ma le isi la mea, a ou malo, ave atoa le 5 miliona na, ave atoa i nai matua ia e ono latou fanau lea na, E uma ana ou fusu solo tama ma tina, ia o tou seleni ia gaoi e le sui lea lea ua a. Ia pei la o nai mea na, ae manaia foi, a, o ke vili nei le susuga ia Nevo, a Brown, ia e avatu i ai ia, ia mea ia, ma o ia lea o lo o manager i Niu Sila, a. Ia, tatou oo atu, ia o O ke iloa ia lau susuga a Tatanutesa, o lea la e soloa le afu o le kamafusu, a, ma faatonutonu le keni, le isi mea tofiga, a, faatonutonu le keni e alu ai le soa ma le, a, ma le aukā me faapena. Ia, lea la, a uma loa ona fai le vae o le aao a Ainuu, Na sau loa le ainuu i totonu o le maea ma le mea whina le round one. Ah, sorry. E umi, e umi lava la se taimi lau Afioga i le ataata noa i le tiisa. Ah. Leaga ia, uma na taoto lou vae i le aso a taeao ona faapē lea. Ia na ou toe taumafai loa laia lea ia ou toe maua le silimi lea na ou i ai, ina ia faigofie se siga o le pepa lea aua ne i ou sela. E umi lava la se taimi o fuafuaina lenei. Ia, ma logo atu la le kamafusu. Ua 99 na fusu Toleafoa. E le i malo lava, ke iloa le fusuaga muamua lava lea ua ma. O lona uiga la Toleafoa i lau saunoaga, e matua leai lava sau faitauga i ai i le Aua foi le, o le ula mai le matua sega fai mai ua ou sela. E sili atu la lau sela i le aso lea. Ioe. O lona uiga lea ua e taliaina ia le, ia le lui a le Afioga a Savea. Ua ova ma le talia Tanoa Tesa. Ae o lau faatalitali i lau manager, ia po o le a se tala mai, pe na te taliaina aua lea e ofa mai ia le 50 a Mulioo. Ia, ae leai le isi mea na aumai fua le 50,000 Mulioo, lea faatoa malo Mulioo ia lana fusuaga. Ioe, aumai tupe, aumai tupe ia na na peloa ai ia tagata lea na falepuipui ai, aumai tupe na ma te fusu e toe faafoi. Ua, a o malo, e toe faafoi tupe oe. Ioe, aua ou te iloa e tapuai uma mai lava tamaiti o feoti ia au, a, ioe, i o malo, ia ave tupe i latou matua. Mea la lea, lau susuga Savea, ia na ua avatu. E ui lava ina e taumaloloina le faaiu o si au tina ia Togetuki, ae le afaina. Atonu e te lua fetaui ma se Togetuki i se taimi, talanoa faalelei atu lea i lau susuga. Aua e te faia au tala faalumaluma e leai o Niue, e fai foi o latou foi ia itu maualuluga. Tele Niue i totonu o Samoa, ia, e tele Niue, aua e te tautala faamaualuga e te le iloa le isi tagata. Mea la lena, a e te le, a le malamalama ia Toleafoa, ia tapuni lou gutu, tulou le faafofogaaga a le atunuu. E te tautala pe a e malamalama. Lea na e tau mai lou faavalevalea, e faaigoa lou, lou polokalame o le tagoa ava, ae silasila, o ai e ona le tagoa ava? O sou tagoa ava. Ia, o lea e fai mai Kolisi, ia o au o le a faasalalau o le faamoemoe faamolemole. I. Mea la nei. E tele lava le au ofo. E, e, e nofo ma fai faaigoa latou polokalame i mea o goa measina a le atunuu, a, ae le malamalama, a, le malamalama talanoa. Le mea lena ta te le fia tautala ai, ne i atagia faapea e faamaualuga Toleafoa. O nei tagata, mo mea o vale, a, mea lea ta te iloa ai le valea, ma nofo ma tau fua mea faapenei i luga o le... O le mea ia, e te seu silasila, a e tautala, e te iloa o tagata ia e saofai mai, tulou lava, o tupu o le atunuu. E te le fuaoina tupu o le atunuu. Ioe, ia e faaeteete lelei pe a e tautala i mea faapenei. So se taimi ou te tautala ai, e le taitai oo sau tautalaga i se suafa a se aiga, po o se matai, e sa. E matua sa lava. Ioe, mai le amataga o lenei polokalame, faatoa iloga ina ua taua se isu, ua faafia ona tautala nei tagata, ua oo ia i suafa o matai, suafa faiga lea o le matou aiga, ua oo i lou faasinomaga, ua leva ua penapena au i luga o le ea. E a o sina toamaitala e tau faamalamalama atu ai le issue lea e tupu i mea lea e tupu i polokiki, ae vale feosoi i luga fai mai ua ou tago a ma ma ma. La e taatia le Tulafono. E le, e le aumaia tou mea na, o le atunuu lea e malamalama. Mea la lea Savea, sauni mai. Se i alu atu lau manager e talanoa atu pe a faapea e i ai sou manager. Ia, mai, manaia, tele se tupe e ave ma nai tameti ia ua, ia, lea na faaaoga e le alii lea ia fina lea. Ofa mai. E le faapea e te fia sau e faaleaga au ona ofa mai lea, ia lea aumai fua tupe o isi tagata. Aumai tupe o tameti na, lea na maua i ou, i ou mea na. Tafuso i luma o le atunuu. Ioe. Ae mataga pe a faapea lea e te fai mai o au o Saia. Ia, e fusu Saia ma se matai. Fusu Toleafoa ma le matai, mea na e tau mai lou valea, e le iloa se paupau. E faapea na nofo ma tau au Saia i luga o le ea, e te fusu la se taulelea ma se matai. Faaaoga le mafaufau. Ioe, afai ua ova au tausaga i luga o le 60, pe ua latalata i le 60, ua tatau ona e poto. Ia, pei o le tulaga lena a talatalanoa. E ala au faatali, e le tuumamaina le mataupu lea. Lea ua malo ia le Afioga i le Taitai Sili ma, ma Leala. A, ia, a o Leala la, o le lafoli lena. Ioe. O le ala o le pule, o le figa lea o le, o le, o le afiga lea o le, o le hero polokalame. O ia na la, la lafoli. Ioe. Ia, ua ua leva figa fia po e lafoli se tagata faapea. Ia, o Timaloa, Mike Timaloa, ia, e faailoa atu le nofoaga. Ia, ae faamolemole Mike Timaloa, e le ni piiga o fusuaga. A piiga loa ua sumo. Leai, o le mea sili ona taua ai lua, e manao e siaki muamua pe mai te ua mao ai ae te ua molia ai. Ua molia ua fasi le handicap. Leaga e mamafa foi moliaga foi lele o, o, o lou, o lou, o le assault foi lele i se tagata foi lea e, e le o, e le o atoatoa lelei le malosi. Ioe. Ia, e sao ai, o le mea lena e tatau ona fai, o lona uiga, e tatau la i lau manager, lau Afioga Toleafoa, ia, ia e foi ia, ia, i, i le, i le susuga lea ia, Nofoatolu. Ia, Nofoatolu, le, le afioga lea ia Nofoatolu foi lea Nevo. Ia, ona fai lelei ia se feutagaiga i Ia, o lea ua ou te masalo e matou te o atu uma, a, matou te o atu uma foi lea matou te tutu i le, i le, i lau itu, a, ma tapuaia le fusuaga, ia, a o lua, o e alofaiva atu foi lea i le, i le, i le faamoamoaina, ia, o le, o le Afioga ia Savea, a. Ia, pei o faagata ai na ia tala o le fusuaga, a, a o le a faalauaitele atu i le, le aso, le Aso Toonai po o le Aso Sa, a, se i maua mai se update, a. Ia, o le mea la lena e fina le, e, mo mea o le tauluilui, e pa ai le mata. Ia, o lea la ua, ua lui mai, a, ia, mea, mea muamua lena ou te iloa ai e faavalevalea, o le fai mai o lou igoa sa ia, ae musu e tau lou igoa matai, o lou igoa matai Toleafoa, ae mai o lou igoa sa ia. Ia, ae fusu la ma se taulelea, a, mea na iloa ai le valea, a. Fai mai, ia, Saia, o lea o lou ready atu. Ia, faapea, oi sole, tau mai ai matua leai lava ma se mea i le fai ai o lea tagata. Mea la lea, o ae folafola pepelo le atunuu, ua le talitonu le atunuu ia oe, na ita ifo lea ia Toleafoa. O le tatou tauvaga lea e fai, o le taua, o taua agaga, a, lea tou te fai mai o matou e a ma a ma a na fai atu. O lea la ua iu le taua. A lea ua malo le Taitai Sili, a lea ua malo le Afioga i le Hero na tatou finau nei, na tou omai nei tou faaleaga mai fai mai o le a ma le a ma le a, o le soli, o le soli e Tuilaepa le Tulafono Tumau a le Maota, o le a ma le a ma le a, ae sa matou finau atu e leai. E leai se mea faapena. O la e sao lelei. O le a la aumai le iuga o le Faamasinoga, Faamasinoga, e soli faavae mea ia na fai i le, i le finagalo o le Fofoga Fetalai, toe soli Tulafono. E soli faavae, toe soli Tulafono. O le mea la lea, o le iuga lena. Lea la ua e, ua tulou lava le faafofoga a le atunuu, lea la ua e maasiasi i ou pepelo na fai i le atunuu, lea la ua sau ai lui Toleafoa i le itufale tino. Ia na ona fai atu Toleafoa, alu siaki muamua pe te mai. Ioe. A e, a lelei le siaki mai o maloloina lou tino, siaki lou mafaufau pe mai. Ioe. Ne i mea ane ua, ua whina le ua tago koe i aao o le tomai pea ae malifu sia se isi. Lea e saunoa mai Nunu Faasina Kepao Aso. Toleafoa, saunoa ia Savea pe sa i ai sana mea na fai i le moli o le ava. Ia, ma e vaai lea i ai, mea uma lava na o le pa talemai. Talanoa, logo atu ia, ia, ia whina le susuga ia Nevo, a, faamanatu atu ai ma le moli o le ava pe i ai se, a, leaga o mea na o tagata mamai. Ioe. E tele talaaga mataga a le tagata nei o Savea, a, le alii pei o whina lea o Savea lea i o i New Zealand, i le polokalame o le Tagoa Ava, tele mea mataga ua na faia. Ma e le tatau foi ona faasalalau, e le tatau foi ona faavalea le atunuu. A lea ua aumai le tali ananafi, le mea lea na latou faaleaga ai Tuilaepa ma tele ai faamatalaga o le leitio lea, a lea ua faafofoga le atunuu. O le a le tali ua aumai? Soli faavae, soli tulafono. Ua leva ona talai e nei tagata mea sese i le atunuu. Ia lea la ua oso nei e taumafai e lui mai Toleafoa, ia lea ua fai atu Toleafoa, o na ua tali atu. Ioe, ana nei, ana mauaga oe le magafa i aso ia, se foi, o au e lelei foi lou soka, ua leva ona ou soka oe, a. Ia, pei o le tulaga lena e le faamaualuga se isi, ia aua le tofotofo, aua le tofotofo se isi, o le atunuu lea e faafofoga. Ia, pei o le tala atu lena ma le faaaloalo tele e tusa ma lou mataupu la talatalanoa Tesa. Ioe, o au foi ua faateia, a na vave logo mai ua ou tapena lelei ai. Ia, ae leaga o lea ua tuai ona logo mai au, ia e le afaina. Tapenapena so o se taimi. Ioe, o lena e fai mai le Afioga i le Taitai Sili, tapena so o se taimi. Ia lena, faafetai foi ina ua ofa mai lau afio mai ma le tatou vaega i Samoa, a, manaia, aumai mai se au faitala sese na i ai mai se tilotilo o le latou tama faitala aua e aumai uma lava le aufai news se i fetaui mo mea o, mo mea o, a, ia lea la alu atu foi le susuga ia Timalu e fesoasoani atu mai ia oe e fesoasoani mai le, a, ia faatoa vaai lea o le atunuu atonu e maua ai se fia miliona e ave ma si aiga lea ua faavalea e le alii lea. Ia lea ua ofo mai le fesoasoani a Namulau'ulu Isaia Aiono. E mafai ona alu e siaki si alii la po o po o Leai la. O te leai atu, o te leai atu i le susuga i le Launiu ia Aiono. Ke ua lako ai ono fasi o ai. E ua le tau fasi ma mai. La ua ave falemai ua fasi e le sui o le Maota. Ia, ae lelei, ou te iloa lea ua see le tatou taimi. Ia, i se isi mataupu te fia saunoa ai lau Afioga i le Ata Tesa, faapea foi le tamaitai o le Maota. Ia, malo lava faafetai i lenei foi taeao, tatou fesuaai foi i lenei taeao i le i le matagofie o lenei foi aso ua foaina mai e le Atua, a ua maea atu ia au mataupu ia e pei ona tatou talatalanoa ai foi ma i le tulaga, ia ua maea atu au. Na ua maea ona avatu a tatou tala fou, ia ou te lagona, ia ua, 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 ua manaia foi lena. Faafetai tele lava mo lou avanoa i lenei taeao lau Afioga Toleafoa, lau Susuga Aenuuu, ia ua mafai ai foi ona tatou fefaasoaai. Alofa mai le Atua i le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi o lo o maua mai ai le tatou polokalame. Ia faapena ona taitaia pea ia le soifua ma le ola ia e le tatou Tama i le lagi. Ia ae i ai le faamoemoe, ia o le a tatou toe fetapa'i foi i le taeao a taeao, ia mo le faaauauina o le tatou polokalame. Ia ae ia faamanuia le Atua i fuafuaga uma a le tatou atunuu. Ia le gata foi lea o lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Aeanuu, seia aulia ai foi le aso a taeao, ia o le isi foi aso o le tatou polokalame, ae faamanuia mai le Atua aiga uma o le tatou atunuu ma i latou o lo o maimoa mai. Ia aemaise foi fuafuaga o lenei aso Toleafoa ma Aeanuu, faamanuina e le Atua, a o le a tatou toe feiloai ia i le aso foi a taeao, i le aso Tofi lea, ia mo le tatou polokalame. Ae Malo, ae le i faauma mai lau saunoaga le Atatanoa Tesa, ia toe patupatu tasi mai mo le tapuaiga, ia aemaise foi ia le paia lasilasi o si o tatou atunuu, sa tuu lava i luma o le Atua i lenei faamasinoga, sa tatalo foi ma tulaga faapena, ia a lea ua tali mai le Atua, pei o upu tomua le feiloaiga ma le Afioga i le Taitai Sili, ia ua tatou vaai matagofie le Alii. Tatou vaai i le tali faaaliali mai o le Faamasinoga e ala mai ai le agaga o le Alii ia Samoa, ina ua mai le tali. O le a le tali? O le tali e maua ai le filemu o le atunuu. Ioe, maua le filemu o le atunuu, ia ma toe manuia ai le atunuu, e taitai ai misi, aemaise ia aiatatau a le atunuu, ia nuu ma alaalafaga a le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le fetalaiga i le hero o le tatou polokalame, le Tofa ia Leala, ia, o lea faapena ona tali mai le Atua, ia maua le filemu. Ia tatou talia le iuga o le faamasinoga. Faamalulu atu foi ia te outou ua kiga, aua le popole. Leai, tatou popole i luga. O le mea la lea lea e i ai nei, tama ma tina matutua, lea ua outou faafofoga, e le faaluaina le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, o ia e feagai ma outou, ia a o Toleafoa ma Ainuu ma Atatanoa, ia na o sina mea faigaluega, faapena ona faaleo atu ma faaleo mai foi le la itu, ia lau momoli mai faamanuiaga ma le faafetai tele. O le faafa faalima ai lena faafetai le Afioga i le Taitai Sili, o lana agaga fiafia ona o le tapuaiga le malosi o le tou tatalo. Ia o tulaga foi e pei ona taua, ia faamalulu atu foi, leai, ia o tala lava a tatou te tali e, ia ma faatalitali, ia a alu atu lava e moi, ua moi, ia a alu atu lava lea, ia lafo i nuu le aina, ona o tulaga o mea faapenei, ia e le logomalie foi i le Maota o Samoa viiga o le Atua, le sau o se isi soona fai mai ni faamatalaga faaalumaluma faapena, ia a la e nofo atu maua ma Ainuu faapea foi Atatanoa Tesa i le faafofogaaga, e tau foi la ona ma tali atu ai, ia lea ua tali atu ai, ia tuu le faamoemoega i le susuga ia Nevo, o nofoa 3 Nevo Brown, ia aua foi po o le a sana tala mai o, mai foi lea i ai, tatou toe talanoa lea i le mataupu lea, ae o lea o le a amata ona ou koleni, ma te fusu ma le alii lea, ioe, e le tuumamaina. Ioe, la ua oo mai au le agaga, pe mai pe le mai poki lava e leai a, fai uma mea e lua, a, aua la ua ou iloa nei, la ua amata ona ou ita ifo, a, pe mai pe le mai, a, e sasa ai lava le tui i le figa le i le alii lea. Pe molia ai au pe le molia, e leai se mea o i ai, pau le mea o le faataunuu o le lui. Le isi mea a ta talanoa, pei o le tulaga lena e i ai, e le uma lou fiafia i lenei aso. Ta moe fiafia anapo, alu ananafi o talanoa, ou te fiafia e maligi o lou mata. Faafetai i le Atua. Ioe. Ua tau foi ma finale ma le Atua i nei mataupu. Ioe. Ia, ae sa tofotofoina tatou pe lava le tatou onosai. Aua ana tatou le onosai, ua leva ona tatou give up. A, taatia ia. A, ae leai, faafetai i le Atua ma lona onosai. Tatou talanoa foi i le tatou faatuatua i le Atua, e tofotofo lava tatou finale i lagona faa-lenei lalolagi, o tofotofoga na lagona faalelalolagi, ia ae leai, leai na aumai e le Atua le laolao, onosai, a, ia la e i ai mea lelei ua uma ona tapena mo tatou. Ia pei o le faaiuga lena o le se tautalaga talanoa, malo foi le le fai o le faiva. Ia, O oe o le sui o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, o tama ma tina matutua, o lo o e alu lava ma lou, ma lou laptop, ma lou telefoni, a faaletonu le laptop, ia alu i le telefoni, ia aua lava ia le faamalamalamaina o le atunuu. I le ala ua iu mai, ua manumalo tatou, ae fia fufusu ai le vaega lea. Ia, onosai le tou fia fufusu se i, se i uma celebrate le HRPP i le latou manumalo. A, ona mai faamai lea i luma e talanoa faalelei na mataupu. Ia, pei o le tali atu lena. Faafetai tele mo lou avanoa. Tuu atu ia le Afioga i le Tamaitai o le Maota mo le tapunia o le tatou mafutaga i lenei aso. Atanoa, ia, faauma maia lau faatofa, tatou taumavae ai. Ia, malo faafetai a nuu ia, faafetai atu foi na ona toe faaopoopo atu i le saunoaga Toleafoa, ia i lenei foi taeao, ia faapena foi lau Afioga a lau Susuga a Nuu, e faamalo atu pea ia le auaunaga faifaipea, ia aua lava le faafofoga o tama ma tina matutua, ia e le gata i lea o le tupu ma ee, faletua ma tausi, saoao ma le malosi o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, malo foi fai o le faiva. A o le a faapena ona fai tatou toe feiloai foi ia i le aso a taeao mo le faaopoopoga o le tatou polokalame le Maota o Samoa Viiga o le Atua ia mai Samoa nei faatofa ia faasoifua i le paia maualuga o le tatou atunuu feiloai i le aso a taeao. Ia ae ia faamanuia ma soifua lelei le tatou atunuu. Faasoifua. Soifua ia Atanoa. Lau Afioga Tamaitai Maota, a, se i fai atu lava le tali atu lea ia Jesse Samuelu, a, Samuelu fai mai, avatu le tina ia Ata e kusia ai, kusia ai. Ata Tanoa, ia, o lea ua maua mai nisi sui o le fusuaga, le tina ia Ata, a, la e fai mai le matou vasega, e aami faapitoa mai Ata sau e, Sau e kusi ia, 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 ia ai o le taaloga. Ia lelei, la ua logo atu Nevo e sokai ifo ia Ata he auai mai totonu o le, o le sosaiete o fusuaga. Pau a, pau a lau fautuaga Toleafoa, a, ia faamautinoa foi lea, ia atoa se minute o le paga. Ae aua na le o atu ai i totonu tasi ai le tuu. Ia, mai lava pe mai le mea. Ia, ua lelei, a talanoa Tesa, la faaauau le aso a taeao. Ia, malo lava faafetai i le mamalu o le atunuu le mafuta mai i tatou polokalame. Ia, o, i lenei foi itula o le taeao, ia, faafetai foi i le matou api o foliga, faapea foi i luga o le YouTube, i tou tusitusi faaaloalo mai, ia, aemaise foi tele o tou komeni, ia, e maua ai foi lagona i le tatou polokalame nei. Ia, e le uma lava le agaga fiafia ma le agaga faafetai i nei polokalame, tapuaiga foi a matua i maota ma laoa, aemaise o le aufaigaluega i totonu o falefaigaluega ma luga o le alatele. Ia, faafetai tele i le Atua ua tatou taufai maua se tala tatou te fiafia ai. Ia, ae mo le aso a taeao, ia, e le i mautinoa pe fai se tatou polokalame i le aso a taeao. Silafia foi e le mamalu o si tatou atunuu o le aso a taeao, ia lea ua atofaina e taoto ai lou tuli lea ua leaga, ua le, ua faaletonu mea papae foi ia. Ia ae oo mai lava i lenei aso, e le i maua mai lava se, se tala po o le a le taimi e togafiti ai. Ia e talosia ae maua mai se tala faapea e faaaoauli, ia ona maua pea lea o le tatou avanoa tatou te fai ai le tatou polokalame i le taeao aua e ta foi le 9 po o le tea o le 9 ua uma. Ia a o lea e le i maua mai se tala pe afai la e togafiti i le taeao, faamalulu atu ai lea i paaga uma lava a le tatou Maota. Ou te iloa tou te le fiafia pe a leai se tatou polokalame. Ia ae taumafai lava i le, i le lelei ina ia i ai se tatou polokalame, ae afai e ki mai tou laau ua leai se tatou polokalame, ia ona tou tatalo mai loa lea mo taita. Ae afai tou te ki mai o lea tatou te mafuta, ia, pau lava foi tou te mafuta. Ko se tatalo atu, ia e foi mai la e lua ou vae. Ke ua e foi mai ua kasi lau aao a. Toleafoa, e i ai le mea na tupu, o si au uo foi ia, ou te masani ai foi i le tamalii. Ou te le iloa la po o le a le mea na tupu i lona vae, ou te iloa pe ma'i suka pe se tulaga faapena. Ia, na taoto lea i Samoa le, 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 le aua e alaala i Samoa, a. Ia, o le tala moi lava e le se tala pepelo. Ia, e, e malama ifo la le, ua uma nei la le taotoga o le tamalii lea. Ia, ua faatalitali loa le taimi e ala mai ai. Ua sau nei la ia si ona toalua, aumai ana fualaau tuu i luga o le o lana kesi, ia o la lava e le i ala. Ia, ua tuu ai loa la tulou lava ma le tamai naifi foi e faaaoga i le fualaau. Ia pe o fea mea ua toe talala atu ai le loomatua ia. Ia ae ai la ua te i ae le mai, tilotilo atu le mai, ua mutu lona vae. Ia, a o si, a o si alii foi, e le, e le se tagata ua matua i talavou, e le faatusalia foi lava ia tupulaga lea e i ai ia au tulaga faapena, e talavou. Ia, aapa atu loa lava ma le alii aumai loa ma le mea, ma le tamai naifi na, pule ai loa ia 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 te ia. Ia, ona o le vae lava, ia ua le iloa po o le a le mea e le a ua kasi lava le vae kasi, a lua lua. Ae manaia foi pe a pe a kasi le vae mai le isi vae a oso mai la mai le vaega la tuu atu i ai le isi. Pei ke leaga faapena. Ia, ae o le tala lena i le mamalu o le tatou atunuu, ne i tou taliga i le aso a taeao. Ia, ae afai foi e tou te silasila mai ia maua, ia, lona uiga po o se mea o le afiafi po o le faaoauli ia po ua le faataunuuina foi. Ia, ia manuia lava lenei aso Samoa, tiute ma faiva e feagai ai, aemaise foi le tapuaiga a matua i maota ma laoa, nai fanau i totonu o aoaoga, ia i ai pea le agalelei o le Atua, ia tatou toe feiloai foi a taeao pe a tusa ma le finagalo o le Atua. Ia ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia ae faafofoga mai i tatou tala fou ma taumavae ai. Alofa atu i lenei foi taeao o tala fou mai Samoa, auina atu lea i le lagolago mai e Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, Paula Banks ma Tina Leigh Burton i Christchurch i Niu Sila, ma Fafagu Leala Misa i Melepone i Ausetalia. O le toe 5 minute i le 1 i le aoauli ananafi na tuuina mai ai e le Faamasino Sili, le Afioga ia Satiu Simativa Perese, lana faaiuga i le mataupu lea na faasala ai e le Palemene le Taitai o le Itu Agai Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Failautusi le Susuga ia Limoni a le Susuga ia Lealailepule Rimoni Aiafi mo le 30 masina e le maua ni ala totogi ma faasa ai foi ona toe solia pe vaaia foi o la tagata i eleele o le Maota Fono. O le aumai ai o le faaiuga ananafi na soloia ai le faaiuga o le Palemene lea na fautuaina e se Komiti Faapitoa i se mataupu na molia ai e le Sui Palemia Tuala Iosefa Ponifasio a i le moliaga o le aa i le tui i le Palemene o Tuilaepa ma Lealailepule. O le toe ave ai e Tuilaepa ma Lealailepule o le faaiuga a le Palemene na totogi ai e i laua nei a se loia QC mai Niu Sila ma sa finauina ai e lea loia le tele o le solia o le Tulafono Faavae o Samoa i le faaiuga lea na faia e le Palemene. O le faasalaga faaopoopo na faia e le Palemene o le taofi o la totogi ma alauni ma soloia foi lea e le Faamasinoga ananafi, ae faatonu e totogi uma lenei seleni sa tatau ona maua e alii faipule e toalua. O lo o i ai le masalosaloga o le faamanaveina e le Fofoga Fetalai o le Fonotaga a le Palemene seia toe tauaofia ia Aukuso o le tausaga nei lava, ae faatoa maea lava ona fofogaina le iuga a le Faamasinoga Maualuga, ae o lo o i ai pea isi mataupu sa tatau ona talanoaina o le aso. Ua matuai masalomia nei aemaise ua saunoa faalauaitele Laauli ma Fiame i nai aso ua mavae atu, o lo o i ai foi ia nisi tuuaiga a latou faipule i faipule lava nei e toalua, Tuilaepa ma Lealailepule. E oo mai i le taimi nei o lo o tau faamautu e Talafou po o a foi ia nei tuuaiga. Ua faamaonia nei e le Faamasinoga Faaitumalo i Mulinuu e le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Talasa Saaga le moliaga o le pule lua o le Ofisa o le Komesina o Sulufaiga i tuuaiga o le faaolima i se tasi sa avea ma faipule o le itumalo o Sagaga Numera 2, le Afioga Maualaivao Pat Ah Him. O le mataupu lenei na alia'i mai a o tapena le faiga palota tele a Samoa i le 2021. A o faagasolo faatosina o lea faiga palota sa fono le afioaga o Malie mo se latou sui faipule ae ua uma ona tasi ia Maualaivao Pepe Seiuli. Ma o le feupuaiga a Maualaivao Pat Ah Him ma lea foi tamalii na mafua ona ua tasi malie o le latou sui o Maualaivao Pepe Seiuli, a o lo o finau atu pea Maualaivao Pat Ah Him, o ia foi o lo o fia tamoe ma faifaitetele ai lava ia le feupuaiga. O le eseesega a ia sui na tasi ai loa ia malie mo le afioga iā Maualaivao Seiuli Pepe e tamoe i le faiga palota ma malo ai mo le nofoa o le itumalo, peitai na ave e Pat Ah Him Seiuli Pepe ma faiaina ai Seiuli Pepe i faiga faasolitulafono ma toe solo i ai ia lona manumalo. O le afioga Maualaivao Pat Ah Him na faatulai ese e le afioaga Malie ona o le lē fiafia o matai palota o Malie ona o le finau vale o Maualaivao Pat Ah Him ua faiaina ai Malie i le faiga palota tele. Peitai, o lo o finau pea Maualaivao Pat o lona aiatatau o se matai o le afioaga lea sa finau ai e fia avea o ia ma sui tauva. Peitai, o le finagalo o le afioaga e tasi pea le sui o le afioaga mo lea faiga palota, ae le o le finagalo lea o Maualaivao Pat Ah Him. Ua faaalia le le fiafia o le tele o le aufaisaofaga a le NPF i se faaiuga ua faia e le Komiti Faatonu ma le Pulega o le Itutino o le Malo e faa e lē faatupeina ma faasoasoaina tupe faasili o polofiti o saofaga a tagata mo le tausaga faaletupe 2021/2022. O le 20 ai lenei o tausaga o faasoa pea e le NPF na tupe faasili i tausaga taitasi na amata mai lava a o avea le Taitaifono o le Komiti Faatonu o i ai nei a le NPF le Susuga ia Papali'i Panoa Tavita Moala seia oo mai lava i le tausaga talu ai. O le seleni la sa tatau ona faamatuu i le taimi lenei, ua faamaonia mai e le NPF o le a faasoaina ae tuusao lava i lau teugatupe e le pei o le masani sa i ai e aumai le afa ae talofi le isi afa i teugatupe le tagata lava ia. A o le tausaga nei e teu atoa lava e le NPF i au teugatupe. Na pule lea o oe i le taimi ma le aso e te agai ai e tala i tua pe a e manao e faaaoga. O le le manuia o le i lea ituaiga faasoa e pei ona talanoa mai nisi tagata faisaofaga i Talafou, o a e alu lava e te aitalafu ia oe lava tupe ae fiafia le NPF auā e le gata ina latou faaaogaina le tului o lau saofaga ae ua latou ave foi ma le tului o lau. O le tala faaiu o lenei aso, e manatu le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Laauli Leuatea Schmidt, o lo o i ai foi nisi soligatulafono e Tuilaepa ma Lealailepule e tatau ona tagofia e le Palemene se i foia ai lava le soligatulafono lea o lo o faia pea e le faipule o Lepa ma Faleata 3. Saunoa Laauli o le faaiuga a le Faamasinoga i le aso ananafi lea ua faaleaogaina o le a faataatia ai. Ae o le taimi e taunuu atu ai i le faitotoa o le Maota Fono o le Palemene, o le a toe taatia atu loa i le Fofoga Fetalai mo sana faaiuga i mataupu o lo o tulai mai pea i sui nei, aemaise o tala o lo o lafaia ma faasalalau e uiga iā te ia o le Tamaitai Palemia aemaise o le latou Vaega Faaupufai. Saunoa mai i Talafou nisi sui e lagolagoina le HRPP, o a ia tala ua na o ni tuuaiga ua faia se i tau kava ai le matagā o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua teena uma e le Faamasinoga a latou tuuaiga pepelo sa faasaga iā Tuilaepa ma Lealailepule. Tala na o lenei taeao, manuteleina fuafuaga uma a le tatou atunuu i lenei foi aso. Faasoifua ia. O mai aso mai.